Tere hommikut! Täna on minu jaoks üsna erutav päev, kuna mul on olnud võimalus lükata käima innovaatilisete riigihankete programm aastat tagasi. Tunnistada, et ta väga hästi käima ei läinud, kuna kaasfinantseerimise nõue. Nüüd selles uues programmis seda nõuet ei ole. 100% saab küsida projekti rahastamiseks vahendeid ja seda siis kuulete juba kõige viimases ettekandes, mis tingimustel. Aga enne seda siis ma teen lühikese sissejuhatuse ja meil on täna kokku 5 esinejat. Gordon Campbell ja Claudia Vittulo Kosmoseagentuurist, meie kõige suuremad sõbrad Kosmoseagentuuris Kaugseire alal. Võtke istet siin mõned. Need on esinejad. Siis Martin Jüssi Kappazetast räägib Kaugseire kogemustest, Bruno Strandberg Datelist, Sille CGI-st, Martin Simon Falconerist ja siis kõige lõpus Anne Jürgenson, kes seletab ära, kuidas raha küsida. See on tegelikult selline suurepärane koostöövorm. Ühelt poolt ei saa, paraku tuleb kasutada ikka seda akronüümi, kui sisupakkuja, Riigikantselei kui rahastaja ja Kosmos kui siis andmete andja. Me plaanime seda sama formaati jätkata ja kuna asi on osutunud väga populaarseks, siis järgmine kord hakkame pileteid müüma, aga võib-olla mitte raha eest. Nii, aga lähme siis asja juurde. Kaugseire rakenduste arendamine avalikus sektoris on kestnud kaua. Ja mul on üks mure selle asjaga, et tegelikult tundub, et kõik on väga ära tehtud. Mida siis veel teha, et kui vaadata, kui palju on erinevaid rakendusi erinevates programmides loodud, siis see on uskumatu ja Eesti Kaugseire rakendused te leiate üles selliselt kenalt saidilt, meil on Kaugseire ja siit võib lugeda siis nii tuntud kui vähem tuntuid tegevusi, mis on Eestis tehtud, aga lisaks sellele ma teeksin promo ühele Kosmoseagentuuri poolt Austria jaoks tehtud asjale. Nimi on siis rohesiirde informatsiooni tehas. Ja see on tegelikult siis tõesti väga hästi kokku pandud platvorm, mille kasutajaks saaksid olla just poliitikakujundajad, avaliku sektori otsustajad. See võimaldab aeg-pidati vaadata muutusi erinevates valdkondades, võite seda uurida. Kõik tänased ettekanded slaidid on saate neid siis uurida. Euroopas on erinevaid organisatsioone, kes teevad Kaugseirele promo ja üks nendest on Nereus, kes on välja andnud sellise raamatu, see on vabalt alla laetav selle saidi pealt. Mul on üks siin kaasas ka, pärast panen sinna laua peale, kes viitsib võtab kaasa. Ja selle sees on üle 100 erineva rakenduse kirjutatud. Siis on selline tore organisatsioon nagu EASi, kus Eesti oli liige enne seda, kui me liitusime Kosmoseagentuuriga ja nende tegevuse eesmärk on siis kõikvõimalikke kosmoserakendusi, kaugseiret, navigatsiooni, kommunikatsiooni promoda ja viia kasutusse. Et ka selle saidi pealt leiab jälle huvitavaid asju. Aga nüüd tulles siis selle tänase kava juurde tagasi, ma juhiks siis tähelepanu sellele, et alates kella 1 saab süüa seal ees ja see ei ole mõeldud mitte ainult söömiseks, vaid ikkagi kommunikatsiooniks nii esinejate kui ka omavaheliseks suhtluseks. Küsimusi
ettekandjatele võiks esitada peale ettekande lõppu, aga päris lõpus me teeme ühe diskussiooni, sest inimesed on registreerimisel esitanud väga huvitavaid küsimusi ja need küsimused on nii-öelda kodutööna edastatud ka tänastele esinejatele. Meie ürituse keel on eesti keel, välja arvatud Gordoni ettekanne. Nii et võtke tänasest päevast maksimum ja kindlasti see teema, kuidas kaugseiret avalikus sektoris rakendada, ei lõppe siin täna, vaid pigem oleks siis üheks vaheetapiks, kuidas jälle sellel huvitaval võimaluste rohkel teemal edasi liikuda, arvestades seda, et on olemas ka rahastaja. Aga siin on üks konks. See rahastus on uurimis-arendustööde jaoks. Seda valmis tehtud rakendust peab rahastama ka peale valmis saama. Nii et selle peale tuleks ka mõelda. Aga minu poolt kõik ja nüüd peaks panema käima järgmise ettekande. So, the floor is yours. Thank you. Okay. So just don't get involved. Good morning, everybody. And it's really good to be here with you all. So what I've put together, and especially with Madis, so we've put together a whole bunch of slides showing examples of products and services based on Earth observation. So you can see, hopefully, there's stuff in here that's of relevance to everybody in the room. We're not expecting you to know absolutely everything. I mean, there's stuff that you're not familiar with, other stuff that you are, so just concentrate on the things that are relevant for you and the other stuff you can use up attention on. So I'll go through the Earth observation applications and stuff. My colleague Claudia. Claudia is the technical officer for the Baltic Regional Platform. So, I mean, we'll talk a little bit about the Green Transition Information Factory. The platform is a way into that sort of these sorts of development. And Claudia is also running the user or the use case and partnerships part of Destination Earth for ESA. So getting into the Destination Earth side is Claudia as well. So Claudia will be presenting the Destination Earth stuff as well. So I'm going to zip through over the next 30 minutes or so, hopefully, just give you an overview of the. I'm talking too much. No. It's what's possible at present in Earth observation and some of the directions we're taking things over the next couple of years. So it'll be sector by sector. So people are interested in agriculture. This is some of the state of the art in agriculture remote sensing. What have been done? Well, I mean, formally, for things like subsidy monitoring and anything under the Common Agricultural Policy, you're supposed to be using Earth observation for doing quite a lot of the monitoring and enforcement. We started off quite a few years ago doing things like subsidy monitoring and compliance monitoring for the Common Agricultural Policy. So, for example, certain farmers that have land that is claimed to be set aside, we use satellite data to monitor the fact, to what extent is land that claims to be set aside actually set aside. You can see here this set aside land, which I think is in France. They've put a caravan park on it, so that's not really set aside. And this even more enterprising farmer has used set aside land to build a golf course. Okay, so we can check that with the satellite data. That gets monitored, it's reported, and they have to answer some hard questions. On the less institutional side, we can be supporting farms. I shall stand up the side, and you're not looking at me. So the more sort of commercial oriented services, we can. This is still the institutional monitoring as well. So we can look at things like crop type mapping against predicted crop type. Yield prediction is increasingly possible. A whole bunch of parameters associated with precision farming. So the level of irrigation, the vegetation health, etc. So a whole range of parameters that we can provide already using primarily optical, red, green, blue, and infrared sensors. But over the next few years, we'll have increasingly available hyperspectral data that gives us
much more precise channels going into the shortwave infrared as well. So that will start to let us be able to characterize soil conditions as well. So really get into a much more detailed analysis of agricultural activities. This is also increasingly used for things like parametric insurance, for things like hail damage, so that the monitoring by satellite can be an absolute measurement of whether or not damage has happened, and then whether or not the parametric insurance is triggered. So it's increasingly used in agriculture insurance as well. What have I got now? Oh, is that? Have I done something? Yeah. Okay, moving from agriculture to forestry. Thank you for that. So again, I mean, in particular forestry, the data we have go back to the 1990s. Okay, so we can have very long time series of what's been happening in forest areas. So it's commensurate with the sort of timescales that forestry management is performed on. So I mean, what we've been spending a lot of time on outside of Europe is things like land conversion, so forest conversion into agriculture in developing countries. We're working a lot with organisations like, well, the International Development Bank, that's looking at issues like how do we take carbon, or how do we take deforestation out of the supply chain? Okay, so for things like beef, soya, etc., all these sorts of crop where there's a lot of forest conversion into agricultural land for these large commodities, how do we start monitoring that and being able to enforce that the agricultural activities don't lead to deforestation? Also looking at international development activities as well. We can do impact assessment in terms of deforestation as well. So if there's things like road construction in forest areas often leads to this fractal-based deforestation pattern that which we're road in there. So that's monitoring this type of thing. Other development investments linked to deforestation. What the international development banks and what the international development agencies are trying to do with these investments is to reduce the amount of deforestation. That is, and we need to be able to measure that. That's quite a difficult thing to measure. We can't measure something. If we want to determine the amount of deforestation that we've avoided, we're trying to measure something that hasn't happened, which is very difficult. So we've developed a methodology to look at the risk of different areas of being deforested and how the change of risk. Oops. I'm having a good time here. Just keep that. That's the way that. Oops. All right. Well, I think I should conclude. Try again. Okay. We're also monitoring things like there's an increasing amount of interest in the sustainability of the things like the timber supply chain. So how do things like the Forestry Stewardship Council, all these big companies, how do they demonstrate that the forestry has been managed sustainably, etc. So we're increasingly developing methodologies to support that type of monitoring and certification to demonstrate that the forestry has been, that the forest stands have been managed in a sustainable way. Things like also if you're looking at carbon trading, how do you measure the amount of above ground biomass that's part of the carbon sequestration for offsetting? We have methodologies that are pretty accurate for above ground biomass in forestry areas, most forestry areas already, and we'll have a new satellite coming along in 2026 that is able to, in some areas where the biomass measurement is saturated in the satellite data, so we can't see the variations, we can just see there's a huge amount of biomass. Being able to measure the changes, again, is very important for the offset certification. The new satellite will be able to measure that much more accurately. It's a very long wavelength synthetic aperture radar instrument. We're supporting also just straight commercial forest management as well. So looking at things like storm damage. When there's storm damage, as the foresters in the room will know, it's very important to get the wood out very quickly before it starts rotting. Otherwise, you lose the value. So identifying the areas where there's massive storm damage. It may be areas that the forestry guys don't go to for 2 or 3 weeks. That's too long, leaves the wood on the ground too long. So we're able to identify these areas very quickly and optimize
timber production from that. And increasingly, there's increasing interest, in particular, as part of the green cities, green transition. How do we monitor forestry and tree health in urban areas as well? So the earth observation gives us a way of characterising the health of different trees, and both here and in normal forestry, early detection also of invasive species. Okay, so we can do the species separation by different tree species, and also what we're able to do now is monitor the extent to which infestations like bark beetle have got into particular forest areas. What we hope to be able to do with some of the new sensors coming along in the next couple of years is actually get early signs of. But unfortunately, what we're able to do now is, once the infestation is there and it's causing damage, it's causing stress in the tree, we can pick that up. The new sensors coming along in the next couple of years will let us see early signs of bark beetle before it's moved into the other areas. So that'll be something that we can improve over the next 2 to 3 years. If these things are of interest to you, talk to us, and we fund the sort of customised development activities either ourselves or through the National Estonian Programme. Water resource management, we've been doing a lot on this over the last 15, 20 years as well. I think increasingly important. Water is an absolutely critical resource. So in terms of just the availability of water, so for example, in a lot of countries, the reservoirs are not permanent. Okay, so where we're going to set up, what's the optimal area we're going to set up seasonal reservoirs, so we can do the analysis over, let's say, extended time periods to identify the optimal areas for temporary water storage. We can look at just for general water management over a catchment. So what's the seasonal movement of water, where the areas are at risk of flooding, where the areas where we have a lot of pollution and suspended matter, either naturally or as a result of things like industrial activities, in particular things like gold mining, creates a lot of heavy metal and sediment contamination in river systems. Other activities, so having monitoring is done on a regular basis as well, lets us actually manage the entire catchment. We can also do, using this type of analysis on a extended or statistical basis, we can look at things like risks to river systems as well. So I don't know if any of you are old enough to remember things like there was a discharge of cyanide chemicals into the Danube system in the early 2000s. There was a massive fish kill. The risk of that type of activity is something we can do. Also, a couple of years ago, there was a big fish kill in the Oder River in Poland. So we're able to actually, in fact, were you involved in that? No. What happened, and this was the monitoring was based on satellite data. There was a reduction in water discharge levels because there was a drought, but the industrial discharges stayed the same. So that meant the salinity of the river water went up, and the algae that were in the estuary part of the river suddenly found that they could propagate massively inland compared to normal. So they all propagated, had a big party, died, and took the oxygen out of the water, and that meant all the fish died. Before we'd done that analysis, before we had the satellite data show what happened, all that happened was there was a whole bunch of dead fish and nobody knew why the fish was there. So the Earth observation data were actually fundamental to being able to track that whole process. All right, talking about fish. Okay, you've got a coastal zone. You have fish where this is something that's been operational. The basic capability has been operational for quite some time. How do you stop bad guys coming into your coastal areas and stealing your fish? Most fishing vessels, or all fishing vessels, now have to have transponders. They have there's a system called VMS that they're supposed to keep sending signals. You've got the National Fisheries Monitoring Centre has the ability, has permission to also do sort of calls to see who's in the area. There's another transmitter system which has been running since 2007 called Automatic Identification System for vessels above a certain size. Most fishing vessels are in the category where they have to be transmitting that. So these transponders can be monitored routinely, and including from satellite, and the activities can be characterized.
What can happen if they're up to no good is they'll switch transponders off, at which point the satellite imagery becomes useful as well. If we have satellite imagery, in particular radar imagery of a vessel, and we don't have a transponder signal, then they're probably up to no good, or else the transponder is broken. So this is one example of vessels up to no good. This is 2 vessels which are basically trying to bypass fisheries regulations by doing an at-sea transfer of catch from one vessel to another. So I mean, from the transponder, it's quite difficult to separate from the imagery. We can see that there's 2 vessels very close together in the middle of the sea. You know, what are they up to? It's some sort of transfer. We use this also for monitoring embargoes as well. So things like at-sea transfer of oil in the Eastern Mediterranean shows up pretty much the same thing. 2 big boats close together. We monitor. This is for the bluefin tuna in the Mediterranean as well. So they get caught. They get put in cages. Once the tuna are in cages, you're not allowed to go back to the cage. Cages have to just sit by themselves. So if you're going back with other boats, it means you're taking too much tuna and you're putting too many tuna in the cages. So that type of monitoring proximity of vessels to the cages, and that's systematically done, and that's supporting national fisheries monitoring centres in various countries. And it's operational for the Baltic as well. The basic service is also provided to EFCA, and it's provided to your national fisheries monitoring agency, but there's all sorts of possibilities for customisation there as well. Maritime port security is other areas, a sort of extension of the fisheries protection. So this is just an overview of the sort of threats that we have on the maritime domain. So for example, for choke points, we can monitor the choke points in Europe. We're really critically dependent on sea lines of communication. For 90% of our trade comes by sea. If these choke points get blocked, we have a fairly immediate economic impact, as vessels have to go around Africa, like they had to do this when a couple of years ago when this container vessel decided to try and pirouette in the Suez Canal and block the Suez Canal for several days. So we're able to monitor that type of thing, detect it. This was just after it happened from Planet Data, and you can't really see it very well on the projector. This is the build-up of vessels in the part further south of the Suez Canal, trying to figure out what's going on. It's not just looking at legal traffic, we can also look at illegal traffic. So there's systematic monitoring of the Atlantic. So there was a lot of drugs trafficking from Central America coming into Europe. And really the only effective surveillance to support things like contested boarding, this is contested boarding going on here, to do the inspection of the vessels. They picked up, I think it was about 60 million euros worth of cocaine. The only effective surveillance system, if you're in the middle of the Atlantic, you can't have long long period airborne patrols there. We're routinely using satellite monitoring for that type of thing. And it's increasingly important. I mean, there's a number of different kinds of vessels. Moving stuff around it is increasingly hazardous. These are 2 vessels that are moving high-grade nuclear waste around on a regular basis. Clearly, we want to make sure these vessels are not being interfered with. This is an example quite a few years ago of a vessel that was getting interfered with and it disappeared. We lost all the transponders, nobody could find it. We were asked activate every single satellite that you can to try and find it. It was supposed to go to Algeria. We found it off Cape Verde. Within 24 hours of activating all the satellite. For port control as well, we can monitor port areas for suspicious activity and make sure build up. During COVID, for example, we're monitoring things like build up of containers to make sure supply chains were still working, access by lorries to port areas, etc. So all that type of monitoring is also possible. Environmental protection, again, on the seaside, there's a routine service operational within EMSA for pollution control. If a vessel makes a discharge in European waters or adjacent high seas, it's detected by this system. And with the AIS transponder, we can also identify the polluter. And so what does that let us do? That lets us either, if the country whose waters the pollution is happening, if they're not in a position to do something on the vessel, from the AIS data, we know where the destination port is. And the Coast Guard from here, this is the Adriatic, this is Italy. If these vessels are going, I don't know, to Rotterdam or something, they can request a port state inspection
from the Dutch authorities. And by the time these vessels making the discharge get to Rotterdam, their logs and things are still inconsistent. So all of this is evidence that is then used to find the vessel and get the amount of pollution down. This is other pollution monitoring. This is monitoring CH4 emissions from the pipeline leak in the Baltic. This is using a satellite called GHGSat. So this is very good at monitoring high concentrations of CH4. So for things like high pressure gas pipeline emissions, it's perfect. For distributed sources and waste dumps, it's not so good. It's hopefully the next generation of satellites we're working on getting a more sensitive measurement, but right now this is what it's effectively used for. We monitor other pollution, so things like mine waste. We've got a big problem in various parts of Europe for mine waste from things like aluminium mining, other sort of heavy metal mining. This stuff is full of heavy metals and things. There's always a risk that the retaining structures will fail. This happened in Hungary quite a few years ago as well for an aluminium mine. A whole bunch of highly toxic sludge got into a village. Happened in Spain earlier. Quite a few people died from poisoning. So this is nasty stuff. So monitoring the stability of these tailing structures, the hydrological circulation patterns in these things, making sure that there's no contamination of the groundwater surrounding the area, there's no stress in the vegetation, that type of monitoring. And often in these areas can be abandoned as well. The company that owned it could be bankrupt. So nobody's actually in charge. So we need a cost-effective way of monitoring these things and having an early identification of the onset of problems. Also in lakes as well, we monitor. This is in Lake Titicaca, monitoring the effect of gold mine runoff pollution into Lake Titicaca. You see pink is bad for these areas, so we can monitor and have a basis for. This can be projected back up the catchment so that we can identify where the source of the pollution is coming from. And then there's other stuff that's bad as well, like car tires. There's a lot of problems with people illegally burying and storing car tires. This is a super nasty problem, and these show up very well in satellite imagery as well. Staying on the environment, habitat protection. Again, starting the early sensors were just good enough to do things like change in critical habitat conditions, so forest cover, catchment areas, etc. Water conditions for things like corridors and stuff. Again, with the new sensors like hyperspectral system, we're able to have a much more sophisticated analysis of parameters associated with these habitats. So again, invasive species, changes in particular conditions, and it's not just the habitat; it's also other aspects of the ecosystem as well. So, for example, this is a demonstration case where it started as a method for doing deer census in Scotland based on satellite imagery, and we've extended that to a whole bunch of other herd animals as well. So we detect the animals. We can't tell what the animals are from the imagery. It's not good enough resolution, but we know there's an animal there. And from the distribution of the animals, we use AI methods. There's different types of animals herd with different patterns. So we can use the pattern of the distribution of the animals to identify what animal it is, so we can look at changes in species without having to go and physically count. I mean, any counting of any animal like that is normally full of heroic statistical inference. So, I mean, the amount of sightings compared to the statistics are very, very low. So this is hopefully improving the capacity to characterize all of that. Coastal management, you've got a coastal area, so satellite data. You've got a Mr. Coastal sat here in his yellow jersey. So, there's a whole range of things we could be doing with coastal management. So things like coastal erosion, risk of coastal erosion, bathymetry mapping, benthic habitat mapping, so that brings seagrass, corals, intertidal zone mapping, intertidal zone habitats, whole range of activities here. Marine spatial planning, we're looking at increasingly able to do to connect also what we're seeing in coastal areas. So, for example, changes in coastal water quality. We've never done this fully operationally yet, but we can track that back to the farming practices that are generating putting nitrates and the phosphates into the river systems that then get into the coast and cause algal blooms. So that type of
end-to-end coverage is increasingly possible with the revisit that we've got with satellites today. Okay, I think we talked a little bit about mining, so we can detect mining activities. One of the problems that we have is mining outside of licensed areas or irregular mining, in particular gold mining in developing countries. So there's various methods using satellite data to detect these sorts of illegal activities. We're primarily doing it outside of Europe, like say for gold mining. IES in Latvia got a contract from us last year to say, well, why can't we do it in Europe as well? No one ever thought of it. So they've been doing it in Latvia. They've picked up a couple of activities, and the guys were prosecuted on the basis of the Earth observation data. So that's an interesting thing that we'll follow through. We also work with the mining companies to try and reduce their environmental impact, and so things like optimal site selection for minimising. I mean, it's not just the mine, but it's how do you move all the stuff out of the mining area. So how do you optimise that with minimal impact on sensitive habitats? And once the operations are finished, how is the site remediation optimised as well? So what were the original conditions? How do we get back to some of the original conditions? Again, we have a use of satellite data that are the only way of doing that, basically. Okay, how do we support renewable energy? Satellite data are really the only systematic way. What's done with, for example, well, this is solar and hydro. Identifying sites for wind energy, for example, the standard way is put a mast up that measures wind conditions for about 12 months, which is probably not that representative of the overall conditions. So identifying optimal areas for where to site wind farms, where to site PV farms for solar, what the hydrological conditions are, so snow cover for identifying optimal areas for siting hydro plants, etc. That type of statistical analysis. The more data we have, the longer the time series, the better. Increasingly, with climate change, the historic statistics that these decisions have been based on up until now, they're not valid anymore. The snow cover statistics in the Alps are completely changed now compared to 15, 20 years ago. So this type of analysis, again, is for updating these statistics is increasingly important. How do we optimize the whole design of the energy system? So this has come out of the GTIF activity that Madis was showing earlier. So this is looking at how do we optimize things like the siting of wind farms and hydro plants, not just for the resources, but also for the proximity to things like existing electricity transmission grids. So you generate the electricity, how do you get it into the system with at minimal cost? By optimizing your proximity to the existing infrastructure. And then we increasingly do other sort of monitoring as well. So this is from a Chinese satellite called SDG-SAT. It's able to give us high resolution thermal data. The only person I know in Europe working with this data is our Estonian trainee. So this is, be proud of this. So this is just showing thermal plumes from a nuclear power station, so we can monitor that type of activity. Not just the level of activity, but the sort of perturbation that the activities are making on the local environment. So I mean, too much hot water can be causing problems for the local habitat. And so we can monitor that. We can monitor even the heat associated with the power generation activities. That's a UK satellite called SatWave that's not working anymore, but that was being able to show that. In the room, there are a number of people who are able to use a method called radar interferometry or permanent scatter interferometry to measure very small movements in the land surface, and that gives us a way of measuring stability of infrastructure, whether it's substance in urban areas, stability of pipelines, road infrastructure, rail infrastructure, buildings, etc. We can go from anomalies in the INSAR, which I mean is so sensitive. It measures the strain on the structure before, in theory, before things like cracks become visible. That's the sensitivity we're in this case. This is in Barcelona. Somebody went round and this red dot here is a level of movement that corresponds to, or this crack is a result of that level of movement. So that's the type of analysis that's possible. There's guys in the room like Datel that can do this sort of thing as their core business. And you know, it's increasingly important. I mean, for things like preservation of cultural heritage, we had a panic over the summer last year. There's
we've got the Leaning Tower of Pisa in Italy. There's another tower in Bologna that was starting to lean, and the only measurement system we had was this insular measurement. We can't suddenly go in and interrupt the tourism and do all sorts of in situ measurements. So this is a very important, increasingly important, non-intrusive way of measuring this type of deformation. This is showing, for example, this was the I can't remember. It's the construction of a new underground line in London. So you can see where the tunnelling was happening by the pattern of the substance that was taking place on the surface. That leads us into natural hazards. So where again the statistics of things like flood risk, forest fire risk, these are driven by climate change, change in the conditions. So it's drier, it's hotter, the rainfall patterns are changing, and snow cover patterns are changing. So that's really changing the statistics of things like flood risk and forest fire risk, which is a problem not primarily for civil protection organisations and government departments, but also for insurance companies as well. Again, how do they calculate premiums and their exposure to risks if they don't have valid statistics that are corrected for the impact of climate change? So that's what we're increasingly doing here with things like systematic monitoring of maximum flood levels. We can measure the soil moisture distribution patterns, etc. We're characterising what's happening with flood. And forest fires, we're measuring things like the dryness, the vegetation health, build-up of dead wood, etc. Clearing patterns, etc. Air temperature. So all the parameters that are associated with the risk of forest fires as well. Waste monitoring. We've got a big problem in most countries in Europe for people illegally dumping large quantities of waste. I mean, it's a big issue involving organised crime. They get the contracts and just dump the stuff anywhere. So detecting and monitoring these sites and figuring out who's involved is systematically becoming possible with the sort of analysis we're capable of doing with the Sentinel-2 data primarily. And that the sort of 6-day revisit gives us something that really can let us do this sort of monitoring. So we're only just getting started with this as an operational service, but we're hoping it can really make an impact on that. Okay, I think we talked about that as well. The sort of illegal resource extraction, so the mining, the satellite data. This is the license area. This is where the mining activities happen. This was one of the first ones we tried, and it was in Afghanistan about 15 years ago. And we're all quite pleased with ourselves. We say, look, here's the image, and here's the license area, and there's a rig, and there's a rig, and there's a rig, and look at that. And he said, oh my God, we're going to have to move the license area. I wasn't expecting that, but no, we don't have any trouble. We'll move the license area. So it was a fantastic operational capability that led to unexpected results. Also, similar sort of thing for forestry. We can detect the deforestation that's happening. I think within a few days of it happening. And I mean, there's a number of things you can do with that. Okay, so firstly, okay, the deforestation. If you're not allowed to be cutting down trees in that area, then that's clearly information that you can use as part of the process of countering it. But even I mean, there's more sort of complex issues. So some foresters said, well, I've got a bark beetle infestation, so I'm going to cut down all these trees. You can measure the signatures associated with the bark beetle infestation to actually verify, okay, this is where you cut it. According to the remote sensing data, this is where the bark beetle infestation is. Okay, and the two aren't that much overlapping. What you're going to do? So you've got a bunch of tools there that let you do much more sophisticated analysis than just believing everything that people are telling you. Urban management. So we do a whole bunch of things there. So like I say, the time series let us see the evolution of different areas, different urban areas. We can use the imagery also to disaggregate things like census data into individual areas. You can have a much more sophisticated assessment of who's doing what where. We can look at changes in different economic activities, different zones of the city, the topography of building structure, detection of building damage, detection of buildings that are not part of construction plans, activities associated with anything to do with road infrastructure as well. So there's a whole range of parameters we can measure associated with urban management. That's of interest to you. And again, this will be increasingly interesting as we go into
the migration of people into an urban environment is increasing. Cities are becoming a critical element of if we're going to do a green transition, the cities have to be involved, and we're going to have to change how we're managing cities. This type of monitoring and analysis is going to be increasingly important. We look at things like greening, green spaces, all of that type of analysis. This is a critical input into that sort of planning and management. We're working with the European Bank for Reconstruction and Development. They've got a bunch of cities that are working in partnership to say we've gone through a green transition. There's a whole bunch of parameters they have to be measuring. Most of these are Earth observation based now. Like that, public health. So there's a number of factors we can look at that can be inputs into public health. So air quality is obviously something very important. So the things like PM, the PM concentrations associated with conditions that give problems for people with asthma or whatever. The temperature associated with effects like urban heat island, but also the things like change. One of the problems we have in particular in Eastern Europe is changing environmental conditions, again due to climate change, create transfer pathways for vector-borne disease. So from our point of view, the word diseases that were over in Central Asia somewhere we didn't care about 20 years ago. Now there's a pathway for these sorts of diseases and parasites to increasingly come into Europe. So monitoring that type of transition is very important. Also, we can use AI-based methods to connect environmental conditions to have an improved characterization of the outbreak and expansion of certain diseases. So this was some modeling we did, supported by Sentinel-2 data for West Nile virus propagation in Italy. So that type of analysis is increasingly important. As we become more gentrified and older and less fit in Europe, we're more exposed to these type of risks. We're more sensitive to them. So this is a very important aspect of resilience in Europe. Also elsewhere, we're looking also at risks associated with the proximity to reservoirs for certain disease. When there was the Ebola outbreak in West Africa that's about 10 years ago now, the idea that came out from the analysis was that the reservoir was fruit bats. Okay, and the Ebola outbreak started with somebody eating a fruit that had been partly eaten by a fruit bat, and the fruit bat saliva was the source of the Ebola into the people. This is the sort of habitat. I think this is I can't remember. It is somewhere in West Africa. I can't remember. This is habitat characterization and outbreak. We've been working with the University of Nebraska to try and characterize where if the fruit bats are the reservoir, all the people living close to this reservoir, what's their exposure to this happening? Again, University of Nebraska has been working for the last 10 years, basically dissecting the fruit bats, and they're saying any fruit bat that has the Ebola is infected, which means they're not the reservoir. It's something else. So we really have to be doing a much more sophisticated analysis here to look at what are the habitat characteristics associated with the outbreaks, so that we can start get some pointers for what the reservoir might be. It's probably some sort of insect, but yeah, this is a more detailed analysis that is just starting now. Onset of crisis. Okay, what we do systematically and what we can do very fast and very well is situation awareness with satellite data, satellite-derived information. So once something happens, to support the response, this type of data are super important. So it's things like, how do you get aid into areas? Which roads are trafficable? How do we get people out of areas that are impacted by crisis? So where are the mustering points? If something is happening, if we have an earthquake or something during the day when kids are at school or whatever, where are the schools? How do we get the kids out of these school areas? How do we get them into mustering points? Where are the points that we can take them? If it's Europeans, get them back to Europe, etc. So that type of analysis is really systematically possible only with satellite data. This is showing things like this is in Kabul, looking at areas of how this was when the Taliban came in. How do we get all the Westerners out optimally, given all the constraints that everyone's under in terms of checkpoints and things. All this older stuff as well from Eurostat as well. So there's a whole bunch of things we'd be doing once something's happening.
What we've got now is an increasing number of constellations as well. So we don't just have a situation awareness. We can actually, basically starting a couple of years ago, the sampling was dense enough that we can start understanding the underlying process as well. So we can recognize the signals of the onset of crisis before these are happening. This is work in progress, but we hope also in the next few years we want to get to a point where the satellites are not just situation awareness, but they're part of the alarm that something bad is about to happen. Law enforcement and security, so civilian systems are used systematically for things like war crimes investigation. How do we connect the dots? So for things like this is in Madagascar. One of the problems we have in Madagascar is this is where rosewood is grown. We have big problems with rosewood being illegally extracted and trafficked to places like China. So again, joining the dots, we can detect the removal of rosewood from forestry areas. That's what the red points are. Once we detect that, we start looking at quiet areas in the north of Madagascar. And we see things like how the logs are stored, waiting for these type of boats to come in. And we use the transponders to see where vessels are loitering, etc. So we put all that together as part of the intelligence model of how this is done. And I mean, this is all done using an organized crime network. So we can start connecting all this information to things like financial transactions, who owns the ship, where is it going, etc. And really improve the threat characterization there. I mean, we can do some routine monitoring of things like movement of military assets by non-state actors. We can support things like also sort of rule of law and democracy, making sure that the distribution of voting stations is consistent with the distribution of population for ensuring that elections are going to be fair and representative in countries. And then this analysis can also be used to do a sort of a geospatial correlation of the voting statistics as well. If somebody's fiddling with the voting statistics, and there's various tests, but this gives us a geospatial dimension as well, so it makes it much harder to rig the votes if you've got to think about the dimension as well. I mean, some of these things are already operational. So Kabul activity was done under Copernicus Security Services, and also a routine pre-frontier intelligence analysis that is done for Frontex. So again, that's being used for you guys as well. And just some general considerations before handing over to Claudia. Sorry, the animation's not worked there. Underneath that image, there's some text. What I'd just like to say is, I've been showing you what we can do with the Earth observation. The Earth observation derived information, if it's going to be useful, it has to be integrated with all the other data that are there. IoT sensor networks, mobile network data, social media, open source intelligence, etc. I mean, all of it. Earth observation is not a magic solution by itself. It has to be integrated, and the methods for integration often need to be customized. It's relatively straightforward to do, but that has to be done. So yeah, don't take it as the magic solution. But once it is integrated, it really is a game changer in terms of how you do your business. You can do more with the same amount of money. You can optimize the resources that you have for data collection, for analysis. You can do analysis increasingly that you're not able to do with these sorts of systems. And as I say, we're getting new data sources as well. So, I mean, we have a Slovenian satellite that is able to give somewhere between 2 and 10 minutes of video data every orbit. So it's not persistent video, but it gives you movement information that can be interesting for things like traffic analysis, traffic patterns, traffic statistics, the sort of things, again, vessel movements in restricted areas. This is supposed to be an animation as well, but it's not working. No. But again, we're now able to, with a technique called extended well, we can actually get video with radar data as well, which you can show. And there's new processing that we can do as well, so we can detect not just a vessel, but the vibration structure on the vessels, and that lets us infer the sonar signal as well. And we can measure things like RF signals as well. So if somebody turned all their transponders off, and I say we can detect them with the image, but we can also detect their navigation radar and other transmissions that they're making. If they want to, if they're trying to stay quiet. So this is increasingly routine. And then there's other data like nighttime glimmer data as well that lets us gives us the capacity for persistent monitoring of activities over day to night as well. So there's a whole bunch of new measurements there. We're putting all these together in an exercise in Ireland. Just want to tell you about. So one of the emerging threats we have is vessels coming along and cutting underwater optical fibre.
We're just about to start an experiment of the west coast of Ireland. So we'll be looking at how we detect the transmissions of the vessel from satellite. So whether that's the RF emissions or the AIS transponders, we'll be using imaging radar to detect the position and also the vibrations. And let's say that these vibrations are linked to the acoustic signature of the vessel. By sending a pulse through the optical fiber, that can be a very sensitive measure of the displacement of the cable, including from the pressure of the acoustic wave from the vessel. And so we can link that to that to that, and we can identify if there's threat vessels coming into proximity of the cable. We know what they are in advance of them getting close enough for doing any damage. So we're trying that out in Ireland. As it works, we'll scale it up, and obviously there's guys like NATO super interested in that. So if there's anybody here that's interested in that as well, we can have a chat afterwards. I'll hand over to Claudia. Hello everyone, it's really nice to have the opportunity to talk to you about Destination Earth. First of all, a quick survey. Can you raise your hand if you heard about Destination Earth before? Okay, quite a lot of you. So I'm gonna be. Oops, can you? Okay, thanks. So I'm gonna give you anyway an overview. Destination Earth is a project funded by the European Commission under DG Connect, and there are 3 interested entities that are in charge of the development of this system. One is ESA, and the other 2 are EUMETSAT and WWF. So the goal of the project is to build a digital twin of planet Earth. And you might think, what is a digital twin? So it's you can think about it as a very sophisticated system in which you merge together information from different sources, very heterogeneous sometimes, like satellite observation, but also in situ sensors and other data generating mechanisms like models. And if you have all this information together and models together, what you can do is you can learn about the past, you can monitor the present, and you can predict the future of processes happening on Earth and how these processes are affected by human activities. So it is a very sophisticated system, and you might think, does it exist already? No, it does not exist yet. Is it? Destination Earth, the system will open to the public in June 2024, but there is no digital twin of the Earth just yet. This is a very, very long-term goal. What Destination Earth is doing right now is to put together the core elements that create a solid foundation for a digital twin of the Earth to be created one day. So what we do now, we have all these different components put together. We have limited scope digital twins with a limited scope. We will have in the future thematic digital twins, and what will happen with time is that all these thematic digital twins will be able to talk to each other, so that one day we will be able to simulate what happens in any part of the Earth system. So just keeping this in mind is a very long-term goal. So what we are doing right now, we are building, as I said, the 3 core components. Starting from the bottom, ECMWF is in charge of the creation of the first 2 digital twins. These have a very limited scope, as I said before. They are models that allow you to generate predictions at kilometer scale. So why this is important? Because so far decisions are made at a scale that doesn't match what we have in models. So models are not really useful to inform decisions right now. And models, talking about climate models, are also not operational yet. So what digital twin, Destination Earth is going to do is to kill 2 birds with 1 stone. First, we are going to provide very, very high resolution information, predictions for the future, and also we are going to operationalize climate projection. And this is going to be very important.
The digital twin engine is an element that basically is more on the software hardware side. So basically, the digital twin engine creates this infrastructure so that digital twins, thematic and digital twins, the local scope, etc., can be created and can eventually talk to each other. All these digital twins are very data hungry applications, right? So what we need EUMETSAT is creating what we call the data lake, which is a data infrastructure that is able to store all the information needed by the digital twin. It's also storing the information coming out of the digital twin. In addition, we store additional information like socioeconomic data, etc., that will support users to create more applications on top of it. Because what we want to see in the future, we want to see a system that is basically created partially from the communities, the industry and academia. We have to contribute to the system to build eventually this digital twin of the Earth. And on top, you can see the platform. ESA is in charge of developing the platform that will be used to exploit this very novel data from destination Earth. And it will house a number of services, and that's where you come in. We need the community within industry, within the academia, to think about what can we do to make the most out of this data. This is not the data, these are prediction at kilometer scale that does not exist anywhere else. Well, how do we make the most out of it? So where are we now? We are about 2 years in. 2.5 years into phase one. Phase one is the development phase. We will end end phase one in June 2024. At that point, the system will be open to the public, and you can register and you can start browsing the information that is there. You can start building on this information. In the second phase, what we will see people using the platform and proposing ideas on how to best exploit this information. And we will go on in future phases developing more thematic digital twins, binding them together, and towards the end, we don't know yet if it's going to be 2030, maybe a little bit later, but the goal is to achieve this full digital replica. Just quickly, during phase one, what ESA has done in the context of Destination Earth is to build a number of components that make the platform. So basically, the platform itself has been procured. The platform comes with a number of core services that are basically services that allow you to authenticate, to visualize the data, to do some basic processing on the data, etc. But also, we also procured a number of use cases. So these are applications that, first of all, test the correctness of the core services. So test whether the core services do what they are supposed to do, but also they prove the value of Destination Earth. They are supposed to showcase why would you build on Destination Earth data rather than on any other platform or any other system. So in phase two, so in the next 2 years, what we plan to do, we plan to open up a number of opportunities for industry and academia to contribute. We will have a new selection of use cases. So if you can think about an application that really can demonstrate the value of Destination Earth, please check out the opportunities that we have available. We will open soon open calls for advanced application services, and these are more thematic applications, thematic services that showcase how this particular type of data, the Destiny data, can be used to and exploited in particular domains, like in the energy sector for biodiversity purposes, and you can think of loads of other applications. We have also opened up the opportunity to
build partnerships between external organizations and the Destiny team. And these partnerships, although they are designed to be based on in-kind contribution, so there is no exchange of funds between the Destiny interested entities and the external organization, but they can rely on other sources of funding. So, for example, Horizon Europe funding or national funding, this kind of thing. And then we have planned a number of challenges, so people like students can contribute to Destiny through hackathons, for example, and other kinds of challenges. So in phase one, what we have done, we have built, we have spent quite a lot of time to raise awareness about the project. So we entered a number of targeted user partnerships with selected organizations to understand the potential of this project and the needs of the community in certain areas. But we also started what we call the open stakeholder dialogue, which is basically we started a number of events that engage with the community to understand the needs of other sectors that we haven't partnered yet with. So we have run 2 dedicated events. We call them Destiny User Exchange, but we have run 3 webinars and there are more to come. So what I suggest you to do is to go on the website. The website is not here, but it's destination-earth.eu. Go there, have a look, read more about it, and if you go to the community section, you can even register to become a member of the community. This will give you the opportunity to receive newsletters where you get reminders of new events and regular update on how the project is going. So please check that. And then if we go to the conclusion. So just in the last couple of minutes, sorry we've overrun slightly, but so just one more element and then I'll conclude. So Madis was showing you the Green Transition Information Factory idea that was started in Austria, was started in another 3. We have a prototype capability also of relevance that is involving Estonia, Latvia and Lithuania. This is all part of an initiative invented by RDG called Space for Green Future. What we've been doing up until now with satellite data mostly is monitoring stuff. Okay, so we've done a big effort on how do we generate essential climate variables in a way that is compliant with the very taxing requirements of the climate community, like IPCC reports, etc. So how do we combine all of the different satellite data to do that and monitor what's happening? Or how do we work with the UN statistical agencies and national statistical offices to monitor the indicators associated with the Sustainable Development Goals? So how are we progressing? So up until now, a lot of the use of Earth observation has been monitoring, and everybody, that's good as far as it goes, and the people that run these programs say, well, it's very important, you can't manage what you can't monitor, so I'm very important. Okay, fine. Now let's be part of the solution. Let's not just monitor stuff, let's figure out how to get it changed. Okay, how do we actually implement the green transition in an optimal way so that it's minimum pain, maximum opportunity? And so the sort of, there's much more about a co-development line of activity that we need to start now with a range of stakeholders. So we've put a first pass bunch of stakeholders together for this Space for Green Transition, and the idea is how do we embed space capabilities into the green transition to optimize it? Okay, so all of these guys are part of this vision. So we have UNEP, European Bank for Reconstruction Development, World Bank, WWF, Water Mandate, which is a collection of companies, all of like big utilities companies, all working in the utility sector. So how do we start addressing some priority elements and move forward with them? So what does green cities actually mean? How do we go from cities now to green cities? What development actions and change do we have to do, and how do we embed space into that? How do we embed space into green transport? How do we embed space into long-term sustainable biodiversity that's for everybody's benefit? So that's the type of how do we transition energy, etc.
So to support that, the Green Transition Information Factories are initial prototypes, services to say how this will be done, and then we go from that into scaling up developments into the investments that these guys are making in the change as well. Yeah, that's pretty much what I've been saying. So there's a lot of basically a lot of the stuff that you're interested in, a lot of the capabilities on the supply side in Estonia. A lot of them are massive relevance for this type of transition, and we really hope that we can use the Baltic platform as a basis for moving that transition forward in the Baltic region. So that's really, this is going to impact significantly on our programme proposal at the next ministerial, we hope. And we're doing some testing of the concepts now for things like Green Cities initial analysis. If you want to be involved in that, let us know. I think Tallinn is one of the Green Cities working with EBRD, so it's a local issue as well. So we'll try and move forward on that, and it'd be great to have you involved, either now or both now, and also as we scale these things up. The sort of thing that we're thinking of, it'll also be bringing in the predictive analytics from developments like Destination Earth. The example I was given for Europe is, how do we transition the steel industry to something that will be carbon neutral in 2050? Given that the steel industry in Europe depends critically on being able to move a lot of heavy stuff on the Danube and the Rhine, which will be dried for 2 or 3 months by 2050. What do we do at that point? So the analytics supporting that, the developments of infrastructure, etc., all of that needs to be optimized, and space can be a major part of that. So that's taking all of this into the future. It'd be great to, I invite you all to get involved in that. Conclusions. Hopefully I've convinced you that we can support a wide range of public sector stakeholders, a wide range of capabilities, and it's getting more and more sophisticated. It's getting better. The revisit, the update time, the information content is getting more sophisticated. The flexibility, the ability to task information, the ability to merge different information layers, all of that is getting better and better, and supporting you to be able to do much more sophisticated analyses and management at lower cost with the resources you have. Moving from prototype capabilities to something that is customized for you, we can do it through ESA, but also we promote the national funding program that's there. It's a massive opportunity for public sector to start using these sorts of capabilities. Talk to Madis and get this used. Like I say, there's new stuff always coming. We will have, we're launching a satellite to measure solar-induced fluorescence that will let us do a much more sophisticated analysis of above-ground biomass. Next year, we're launching a long-wavelength SAR to let us look at above-ground biomass in 2026. We're looking at new platforms like high-altitude pseudo-satellites, very low Earth observation orbit concept. There's a whole bunch of things that will be bringing new instruments and new ways of using or new ways of generating existing data as well. So there's a lot there already, and over the next 5 years, it will be even more available. I'll stop there. Thank you. Sorry for overrunning. Thank you, Gordon. Thank you, Claudia. Very inspiring. And I need to say that if I tested the There's a lot done. I know more that we can do. Okay. So one question. I have a question. I have a very fundamental question. What is more important in Earth observation, revisiting time or resolution? All right. Everybody wants 30 centimeter resolution, spatial resolution, because it's really cool, and that's what we see on Google Earth and whatever. For a lot of the monitoring that you're doing, the problem with the high spatial resolution capability is it's very limited in extent. Okay, so unless you know where you're looking and what you're looking for, the very high resolution may not actually be that useful for you. Whereas the revisit time, if you're looking at change, a lot of what you're doing with the Earth observation is anomaly detection, and you will have other data collection once you know where an anomaly is happening. So recognizing the anomaly, you don't need 30 centimeter resolution. 1 meter, 2 meter, whatever you're looking at is normally good enough. And if you can have a revisit of
one day, several times per day. That change shows up much more than a 30-centimeter resolution image that you can get once a week or once a month or whatever. So for most monitoring and analysis, I would suggest the revisit is more important than the spatial resolution, unless you already know what you're looking at and you don't need to monitor something that is changing very, very quickly or quickly. Thank you. As we are short in time, I suggest that you can have a splinter meeting outside of this room in the foyer, because we have some people who would like to have private communication questions to you. And please, if there are other people interested to talk to Gordon, please take this chance. But now we continue in Estonian. Martin, nüüd on sinu kord. Ja, mul on natukene infot ka selle kohta, et mis on hea resolutsioon ja mis on hea revisit, et me saame seda vestlust jätkata. Niiviisi, see ei tööta. Ja, ma võin alustada sissejuhatusega nii kui slaidid tööle hakkavad. Juba hakkasid. Mina olen Martin Kappazetast, üldiselt tegelen kosmosemissiooni arendamisega, aga järgmised 4 kuud natukene täidan ka müügijuhi kohuseid. Minuga on siin ka Tanel, kelle tunneb ära selle järgi pärast, et on umbes sama pikk kui mina. Et räägime Kaugseire kasutusest avalikus sektoris, kiirelt Kappazetast. Gordon tegelikult tõi nagu rakenduste näidetel väga hästi need sellised põhitõed juba välja, aga võib-olla võtame korraks natuke akadeemilisema lähenemise just selle jaoks, et need, kes veel Kaugseiret ei kasuta või sellest nii palju ei tea, saaksid hakata mõtlema, et okei, et mis nagu minu kontekstis just see Kaugseire on ja mida see võib teha. Toon mõned näited rakendustest Eestis, mida me siis Kappazetas oleme koos avaliku sektoriga arendanud ja mõned õppetunnid, mis meil on olnud avalikus koostöös ja just soovitused võib-olla Kaugseire teenuste hankimiseks. Et sellest võimekusest kindlasti räägivad teised ettevõtted pärast ka veel, et ma loodan, et kõik ettekanded on natuke erinevad, nii et sellest kokku tuleks üks hea suur pilt teile. Kappazeta on asutatud 2015. aastal Tartus. Me olemegi Kaugseire ekspertettevõte, tegelikult meie fookus on just radarkaugseirel, aga tegeleme ka optilise kaugseirega, et see ettevõte saigi alguse seetõttu, et hulk häid inimesi tegi väga head teadust ja jõudis lõpuks sellele järeldusele, et me peaks selle teadusega kuidagi päriselt rakendustesse panema. Selle jaoks loodi ettevõte ja praeguseks eilse seisuga on meid nüüd 20, et eile alustas meil 2 uut inimest ja meie põhiline äri ongi see, et me aitame oma klientidel Kaugseire andmeid tõlgendada ja seda siis mitte ainult konsultatsiooni, vaid ka masinõppepõhiste automatiseeritud lahendustega. Meie kliendid on nii avalikust kui erasektorist. Eestis on meie kõige esimene klient on PRIA, kellega me siiamaani koos töötame. Ja PRIA teenuse, mille me oleme siis üles ehitanud Eestis, oleme me täitsa edukalt suutnud ka Taani eksportida. Et töötame ka Taani põllumajanduse makseagentuuriga. Teeme koostööd Eesti Kaitseväega, Kliimaministeeriumiga ja meie klientideks on ka teised ettevõtted, et meil on 2 sellist tootekest. Üks neist on Kappa1 ehk siis meie Sentinel 1 radarandmete töötlusteenus. Oleme töötanud välja automatiseeritud andmetöötlusahelad, mis siis toodavad kasutajatele loetavat pilti radari andmetest, et seda infot ostab nii avalik sektor kui ka teised ettevõtted oma analüüsi tegemiseks. Ja oleme siis ka loonud ESA hinnangul maailma kõige parema vabavaralise Sentinel 2 pilvemaski, mille on Kappamask.
et see on GitHubis tõesti kättesaadav koos ESA-ga arendatud ja tegelikult praegu vist ka juba S-Hubi peal püsti. Et see on kõigile avalikult kasutamiseks, et kui te tegelete optiliste andmetega, siis pilvemask on oluline aspekt sellest. Tegelikult minnes täiesti sammu tagasi, et miks meil üldse Kaugseiret vaja on, et me tahame koguda infot mingisuguse infrastruktuuri, mingisuguste looduslike ressursside, mingisuguse geograafilise ala kohta. Eesti on nagu võrdlemisi väike, aga suuremates riikides on nagu probleem suur, et sellistesse remote aladesse nagu muude meetoditega on üsna raske ligi pääseda. Et siis meil ongi erinevad variandid, et Gordon rääkis siin konkreetselt satelliitseirest ja tänane fookus on eelkõige satelliitseirel, aga tegelikult Kaugseiret tehakse ka lennukitelt, Kaugseiret tehakse ka droonidelt ja tegelikult isegi pika torni otsast maa poole vaatamine on mõnes mõttes Kaugseire. Et sõnum on see, et loomulikult kõiki neid andmeid tuleb omavahel kombineerida, et saada parim tulemus, aga nendel andmehulkadel on erinevad plussid ja miinused. Ehk siis Kaugseire meetodile lisaks võib ju tegelikult infot koguda infra kohta või mingisuguse ala kohta ka veel lisaks, et on maapealsed sensorvõrgustikud, mida saab postide otsa püsti panna, mis regulaarselt koguvad infot ja saab ju teha välitöid. Et nendel kõikidel meetoditel on omad plussid ja miinused ja need siis on mõeldud üksteist täiendama. Et võib-olla natukene räägiks, aga tegelikult kuna slaidid on teile ka pärast kättesaadavad, siis võite nagu selle pilguga mõelda, et nendel erinevatel meetoditel, kas siis satelliitkauгseirel, millest me täna räägime, drooniseirel ja maapealsetel sensorvõrgustikel, neil on erinevad plussid ja miinused. Kui rääkida ruumilisest lahutusest, siis jah, tõesti, tänapäeval on ka väga kõrge lahutusega satelliidipilte võimalik kätte saada. Nad maksavad võrdlemisi palju ja nende miinus on see, et nad ei kogu süstemaatiliselt regulaarselt andmeid. Loomulikult droonidega on võimalik saada veel teravamaid pilte ja maapealsete sensorvõrgustikega, kui panna maa peale nii-öelda sensorid püsti, saab nagu veel täpsemat infot. Et võib-olla see satelliitseire oma ruumilise lahutuse osas jääb nagu teistele meetoditele alla. Küll aga, mis on satelliitseire võib-olla kõige olulisem tugevus üleüldse ongi just see, et suuri alasid saab ühtlaselt katta, nad annavad ülevaatliku pildi ja nagu siin Gordon ka tõi, kui on suur pilt olemas, siis teiste andmete põhjal saab teha selle suure pildi põhjal nagu täpsemaid otsuseid. Et drooniseirega on seda võimalik teha ka oluliselt kallim, et drooni lennutada suure ala peal, sõltub kui suurest alast me loomulikult räägime, ja sensorvõrgustikud on seal, kuhu sa nad püsti paned, eks ole. Ajalise sageduse puhul me räägime siin päevadest. Satelliidipilte loomulikult on tänapäeval eriti just militaarkasutuses ka sellised satelliidid, mis toodavad infot mitu korda päevas, aga meile kättesaadavad on üldiselt ikkagi pildid selliste päevaste välpadega, et kas me räägime siin nädalast, kas me räägime 2-3 päevast, et see sõltub, millised andmed sul kättesaadavad on, aga kui sa ikkagi tahad midagi täiesti reaalajas monitoorida, siis see päris võimalik ei ole. Drooniga on see mõnes mõttes veel keerulisem, aga maapealsed sensorvõrgustikud on loomulikult sellised, mille sa saad panna iga 15 minuti tagant andmeid saatma. Mõnede rakenduste jaoks võib-olla on oluline just see, et satelliit on kosmoses, et ta ei ole midagi, mida sa näed üle lendamas, et mõnedele on see võib-olla oluline, droonid nii ja naa ja sensorid on maal ja paigal. Ja üks väga oluline aspekt tegelikult on see, et satelliitidega väga hästi ei saa valida oma kellaaega, millal see ülelendu teeb. Et on küsitud rakendusi, et kas me saame monitoorida ülemiste liiklusummikuid. Et jah ja ei, et võib-olla kui on väga palju autosid, siis midagi näed, aga sul ei ole seda paindlikkust. Ma täna tahan vaadata kell 4 ja homme tahan vaadata kell 5 ja üle tahan vaadata kell 6.
Droonidega on see võimalik, sensoritega on see ka võimalik, aga väga suur satelliitseire pluss on just see, et suurte alade monitoorimine ruutkilomeetri kohta tuleb võrdlemisi ikkagi odav. Et kui võrrelda suurte alade monitoorimist droonidega või võrgustikega, mida püsti panna, siis see hinnavõit kindlasti satelliitkaugseirel on. Ja mis need põhilised eelised on, et kui regulaarselt, süstemaatiliselt monitoorida mingisugust infrastruktuuri, sa saad teha andmete põhiseid otsuseid. Et satelliidid annavad asjale objektiivse vaate, sa saad otsustada andmete pealt, mitte tunnete pealt. Et võtame näiteks selle kirgikütva metsasõja, et kui anda kõikidele osapooltele samad andmed kätte, siis kõik näevad ühtede andmete pealt. Kus midagi toimub, me saame andmete põhjal otsustada, näete, siin toimuvad raied, siin ei toimu raieid. Me ei pea vaidlema selle pärast, et kas keegi arvab, et kuskil midagi toimub. Me saame kõik andmete pealt teada. Teine asi, mida toodi välja enne, Gordon rääkis sellest üsna põgusalt, aga Sentinel 1 satelliiti tasuta andmevoog on alates 2015. aastast. Landsati andmed on tegelikult juba 70-ndatest. Et me saame tegelikult väga hästi, kui me tahame midagi hakata monitoorima, me saame ka seda ajalugu näha, mis seal nagu varem on toimunud. Et näiteks maakasutuse ajalugu väga hästi tuleb välja. Ja kui nagu teha rakendusi suurema ala peal, siis kui on avalikud andmed, siis kõik mõõtmised, mis me teeme, on ju tegelikult korratavad, et kui keegi tahab kunagi auditeerida või kontrollida, et kuidas te selle tulemuse saite, siis sisuliselt vastus on see, et andmed on siin, tehke järgi, et saate veenduda, et see on kindel metoodika, et kui selliseid ühtseid avalikke kõigi poolt kasutatud andmeid ei ole, siis on oht selles, et igal asutusel on mingi oma metoodika, millega mingi tulemus saadakse ja siis on väga raske kontrollida või väga raske nagu tulemusi. Et suurim satelliitseire eelis just tasuta kättesaadavate andmete eelis on see, et pidevalt ja süstemaatiliselt saab kindlaid alasid jälgida. Optilisest radarist natuke räägin ka, et optilised satelliidid on sisuliselt fotoaparaat orbiidil, aga tegelikult kosmoses on ka siis radarid, mis näevad maapinna struktuuri ja mis on sõltumatud ilmast ja eelkõige just meie laiuskraadilise pilvede teema on nagu suur. Et optiliste piltidega sa saad palju teha, sa saad väga head infot, mis on üsna kergesti tõlgendatav, aga tihti on meil ilm lihtsalt pilves ja seda infot ei saa, et radar on selle jaoks, et saada süstemaatiliselt pidevalt andmeid sõltumata ilmast. Optilise puhul väga lihtsasti mõistetavad andmed radari puhul ongi just see, et kui ei ole kogemust radarkaugseirega, siis neid andmeid tõlgendada on keeruline, aga selleks ongi meil ekspertorganisatsioonid, ettevõtted ja ülikoolid. Mida me siis oleme Eestis teinud, see on nüüd Kappazeta näitel, et neid teistest rakendustest räägivad teised ettevõtted. Et PRIA-le oleme siis teinud niitmise, külmise, põllukultuuride homogeensuse ja mittetoetusõiguslike objektide tuvastamist põldudel tasuta kättesaadavate Euroopa Kosmoseagentuuri poolt tasuta kättesaadavaks tehtud Sentinel 1-2 piltide pealt. Ja me kombineerime siis seda infot, et optilised pildid annavad meil ühe info, radar annab meile teise info. Ja niitmise tuvastamise teenus on püsti alates 2018. aastast ja need muud rakendused siin said tööle eelmisest aastast. Et see on PRIA jaoks täiesti toimiv kaugseire teenus. See vajadus on olemas üle Euroopa. Ja Eesti eduloo näitel oleme me suutnud seda praeguseks ka Taani eksportida. Et see on ka võib-olla selline üks sõnum, et Eesti on mõnes mõttes väga hea selline stardiplatvorm selleks, et rakendusi viia Euroopasse. Et meil on võrdlemisi väike riik
me väga paljud siin juba tunneme üksteist, meil on lihtne koostööd teha ja selle põhjalt pärast näidata teistele riikidele, et näete, me Eestis sellist asja tegime, on võimalik nagu väljapoole jõuda. Nii, lageraiete tuvastamine, see on üks prototüüp-projekt, mida me alustasime eelmise aasta lõpus, samamoodi kasutame Sentinel 1 ja 2 koos, esmane täpsus on päris hea, et jah, siin mingist pikast operatiivsest teenusest veel rääkida ei saa, sest me hakkasime seda tegema just, aga me näeme, et see on ka väga hästi toimiv süsteem, mille kasusaajate hulk on ka väga suur, et Keskkonnaametile tuleb aastas, see number oli 50 000 metsateatist, mille puhul neil on mõnikord vaja kontrollida, et kas need raied, mida paberite järgi tehakse, kas need nagu tegelikult ka tehti. Et tegelikult see annab neile nagu see kontrollimehhanismi. Keskkonnaagentuuril on võimalik saada regulaarselt ülevaade Eesti metsade seisust. Kaitsevägi saab oma tegevusi planeerida ja tegelikult ka metsandusettevõtetel on sellest infost päris palju kasu, sellepärast, et nemad peavad tegema metsade takseerimist sellises olukorras, kus metsi ostetakse või müüakse ja neil on tihti peale see probleem, et paberi põhjal antakse neile vale info ja neil on vaja ruttu saada nagu ajalugu selle kohta, et mida selle metsaga viimase aasta jooksul on nagu tehtud ja kas see, mis paberil kirjas on, vastab ka tegelikkusele. Jah, siin mõned näited võib-olla sellest, et kuidas lageraie erinevate Kaugseire piltide peal paistab, et kui võtta optiline kõrgelahutuslik, see on vist isegi Maameti ortofoto pealt, ei ole, see on ikkagi Sentinel 2 pilt, et siis RGB pildi pealt metsa eraldises või selles metsa kinnistus on selgelt nagu laik näha, optilise indeksi pealt näed sa selle ka ära ja kui vaadata nüüd seda üsna keerukalt mõistetavat radaripilti, siis see info on siin selgelt olemas. Kui seda ei oska tõlgendada, siis seda on raske tõlgendada, aga see ongi see, millega meie ja meie masinõppemudelid tegelevad. Aja kokkuhoidmiseks nüüd natukene ka võib-olla selliseid õppetunde ja soovitusi meie kogemusest. Jällegi need slaidid on pärast kättesaadavad, et võite alati siia tagasi tulla. Nüüd Kaugseire hankimisel väga oluline on see, et mida iganes satelliidi andmetega tehakse, et see andmetest tulenev info oleks pärast päriselt kasutatav. Seetõttu ei tasu Kaugseiret puhtalt hinna põhjal hankida, et on väga palju ettevõtteid, kes ütlevad, et nad oskavad midagi teha ja võib-olla nad oskavadki pilte töödelda, aga kui tulemuste kvaliteet või tulemuste täpsus ei ole kriteerium, siis me ei saa keegi kunagi lõpuks veenduda, et see teenus ka päriselt kasutatav on. Et seetõttu tasub mõelda, et kuidas neid Kaugseire hankeid, kuidas neid kriteeriumeid määrata. Nüüd Kaugseirest, see ei ole lihtne teadmine, see on ikkagi ekspertteadmine. Õnneks siin ruumis on juba päris mitmeid avaliku sektori tegijaid, kes saavad Kaugseire andmetest üldisest väga hästi aru. Kui te Kaugseire rakendust või Kaugseire süsteemi oma majja kuidagi loote, siis oluline on see, et selle eest vastutaks keegi, kes seda valdkonda vähemalt mingil määral mõistab. Ta peaks saama aru, mis see teenus on, mida see teeb, kuidas see töötab, oskaks selle kvaliteeti hinnata ja tegelikult kui läheb hangeteks, et siis ta tegelikult hangeteks ja üldse projekti tegemiseks, et ta oskaks ülesande püstitusi seada, et ta teaks, mida ta tahab, teaks, mida ta tellib, et meie kõige paremad kogemused on nende tellijatega, kes ikkagi ise saavad aru, mida neil kui Kaugseire andmetest päriselt näha vaja on. Ja kui teil on idee, mõtlete Kaugseiret rakendada, suhelge valdkonna ekspertidega. Meil on häid ettevõtteid, meil on ülikoolides häid meeskondi, kes väga hästi tunnevad seda valdkonda. Ei pea tulema meiega rääkima, võite rääkida ka teiste ettevõtete ja ülikoolidega,
saate väga head infot selle kohta, mis on Kaugseirega võimalik teha. Ja teine asi, mille peale tasub nagu mõelda, on ikkagi see, et kui te tellite mingisuguse Kaugseire lahenduse, siis tasub seda võib-olla tellida täisteenusena versus see, et te ehitate oma majja IT-süsteemi või tarkvara, mis siis Kaugseire andmeid sisuliselt kuskilt alla laeb, töötleb ja siis kuhugi nagu edasi saadab. Et kui seda teha niimoodi täis tarkvara ehitamisena, siis on üsna suur risk, et kui tuleb ettevõte selle teie jaoks valmis ehitab, siis teil endal on sellest süsteemist päris keeruline ikkagi aru saada. Ja kui see ettevõte peaks vahetuma, siis ka sellel uuel ettevõttel, kes tuleb selle süsteemiga tegelema, võib olla päris keeruline sellest aru saada, sest Kaugseire spetsialiste meil tegelikult väga palju ei ole. Ja need Kaugseire spetsialistid, kes hoiavad ennast selle valdkonnaga hästi tihedalt kursis, et ettevõtetes ikkagi on väga head spetsialistid, kes tunnevad seda valdkonna, teavad, kuhu see liigub, oskavad uusi andmeid kasutada ja rakendada. Ja eriti kui asi läheb masinõppeks, siis on see oht, et kui te ise seda enda maja sees üritate hallata, siis võib lihtsalt ajale jalgu jääda, eriti kuna Kaugseire pluss masinõppe ei ole ka nagu klassikaline selline masinnägemise või masinõppe lahendus, et Kaugseire toob sinna omad eripärad sisse. Et erasektoris me oleme kõik töötanud juba aastaid nende Kaugseire rakenduste kallal ja meil on tekkinud päris pikk kogemus. Ja tegelikult ka see, et kui peaks teenusepakkuja vahetuma, kui te tellite Kaugseire info täisteenusena, võib-olla ehitate oma süsteemidele ainult mingisugused API-d, defineerite ära, kuidas te tahate andmeid teenusest vastu võtta, siis teil on ka lihtne hiljem uuele teenusepakkujale selgeks teha, et meil on andmeid vaja sellisel kujul, palun tootke. Et kui teil peaks teenusepakkuja vahetuma, on teil võimalik ka uue teenusepakkujaga suhteliselt kiiresti, suhteliselt hästi asi tööle saada. Ja kindlasti ka arendustsükkel, et kui ettevõte pakub teenust, siis see, et see teenus oleks töökorras ja toimiks see ettevõtte huvides, eriti kui neil on mitu klienti, et tänu sellele see arendustsükkel on kindlasti palju kiirem kui see, kui teil on maja sees tarkvarasüsteem, mis Kaugseirega tegeleb ja mida on vaja otsast hooldada. Nii, kas mul on veel slaide? Rohkem ei ole. Jõudsin vist enam-vähem Tänud, Martin. Ma huviga jälgisin, et kas kohalikule staarile ka plaksutatakse, aga tegelikult teeme niimoodi, et jätame küsimused lõppu või lõunasöögile, et me oleme ajast üle läinud ja siis Sille jätkab. Kas mina olen Daatelist? Sina oled Bruno siis, jah? Jah, mina olen Bruno. Nii valmis juba. Kas see läheb täis ekraanile ka või? Vaita korraga. Ja siit näha muidugi. See oli nii kokku. Kui sellega läheb suureks jamaks, lihtsalt kõik hakata ja saame ka scrollides hakkama. Hakka pihta, küll need pildid tulevad. Võid sissejuhatust alustada. Ühesõnaga, tere, mina olen Bruno. Mina olen täna siin ettevõttes Datel, et rääkida Dateli kogemusest Kaugseire andmetega töötamise valdkonnas. Minu ettekande pealkiri oli väga geneeriline infrastruktuuri monitooring kosmosest.
Mul on niisugust, ütleme, see ettevõttes on niisugust 4 võib-olla rubriiki. Esiteks ma räägin põgusalt Datelist, ettevõtte ajaloost ja ütleme kogemusest Eesti turul. Siis mul on nagu Kappazetagi toredas esituses, mul on mõned slaidid sellest, et millised Kaugseire andmed välja näevad, millega meie igapäevades kokku puutume. Ja siis ma räägin 2 tegevusvaldkonnast, millega me praegu aktiivselt tegeleme. Ja lõpus jätsin ma ka ruumi, et arutada publikust tulnud küsimusi, mis olid juba enne seda seminari algust püstitatud. Aga kui meil on ajaga kiire, siis me võib-olla selle arutelu võime jätta siis lõppu. Nii. No, nüüd juba... Peaaegu. See on full screenist. Veel üks olla. Full screen. Just. Näete. Esimene slaid, selle ma rääkisin ära. Sisukorra ma rääkisin ka ära. Järgmiseks ma siis näitangi... Aha, jah. See oli see 3. slaid, mis pidi tutvustama ettevõtte. Ühesõnaga, Datel on Eesti turu tegutsenud aastast 1990, siis tarkvara lahendusi pakkuv ettevõte, kus on hetkel üle 100 töötaja. Ütleme, enda selle 33 aastase ajaloo jooksul on Datel teinud väga palju riigi erinevaid geoinfosüsteeme, nagu katastrite infosüsteem, aadressi infosüsteem ja ehitusregister viimasest ajast. Ja siis maja sees on tänu sellele üsna pikaaegne ja tugev kogemus ruumiandmetega töötamine. Ja see on ka see, kuidas ettevõte ilmselt selle Kaugseire teemadeni jõudis. See pilt siin illustreerib siis vaadet ehitusregistri osana arendatud 3D kaksikust. See nüüd ei ole 3D kaksik selles kontekstis, millest eda rääkides, vaid lihtsama. See näitab ja visualiseerib ehitusregistris olevate hoonete kujusid 3D's kaardil, mis on iseenesest nagu võib-olla huvi pakkuv, eriti tulevast planeeringute kontekstis. Nendest ruumi andmetest, siin on lihtsalt mõned pildid pandud vaates kosmosest, et anda tunnetust, et millised need andmed välja näevad. Ma arvan, et paljud inimeste jaoks on ruumis on need asjad tuttavad, aga ma mõtlesin, et võib-olla on siin seminaris ka inimesi, kes ei ole kunagi selle valdkonnaga kokku puutunud ja siis ma mõtlesin, need vaated võib-olla lihtsalt illustreerivad natukene, mida on kosmosest näha ja millise lahutusvõimega. Et üks rubriik on siis avalikult kättesaadavad andmed esmalt, mis on Kopernikuse sentineli satelliitidelt. Et see vasakpoolne on lihtsalt kaardivaade, mille keskmes oleme meie ülemiste hinnakus. Siin ümber on see Tallinna asum. Keskmine pilt on siis seesama ala nähtuna sentinel 1 radarist. Radar on siis radari satelliit toodab pilti niiviisi, et ta emiteerib elektromagnetaineid ja mõõdab selle laine peegeldust satelliit, mis satelliit nüüd tagasi jõuab. Nagu seda mainiti Kappazeta esituses ka, ma arvan, toodi hästi välja, et eks ole, selline välja radari pilt, selline on välja optiline pilt. Et seda pilti on raskem, sellest on raskem aru saada, mis siin toimub, aga tema suur eelis on see, et see ei sõltu ilmastikuoludest, et mõõtmisi saab teha ära iga ilmaga, mis tähendab, et need andmed on järjepidevalt saadaval. Ja mina ütlesin aastast 2014, aga ma usun, et Kappazeta meist teevad paremini, et ilmselt siis aastast 2015. Ja selle pildi lahutusvõime on 10 meetrit, et see annab siis võib-olla aimu sellest, et milliseid struktuure on võimalik nendest avalikest andmetest hõlpsasti avastada. Et see tuba on, ma arvan, võib-olla 10x10 ruutmeetrit. Selle kohta saaksid ühe lugemise. Ütleme, inimest või autot on sellisest andmestikust nagu raske tuvastada. Aga suuremaid hooneid on võimalik näha. Ja see parempoolne pilt illustreerib siis Sentinel-2 optilist pilti, mis on, nagu ka öeldi, et see on põhimõtteliselt fotoaparaat kosmoses, küll tegelikult nagu laiemas spektris, kui me tavaline fotokaamera pildistab ja see pilt näeb välja selline. Ja silmal on näha, et siit on võib-olla lihtsam aru saada, mida me vaatame,
Aga jah, et Eestis ütleme novembrist märtsini võib olla keeruline. Need andmeid tõlgendada, et film on vahel ja ei ole võimalik midagi aru saada. Ja siis ütleme, sama tehnoloogia jaoks on pakkumisel ka siis eraettevõtete andmeid, mida ma visualiseerin sellel slaidil. Et neid radaripilte, mida ESA pakub 10-meetrise lautusvõimega, on võimalik osta näiteks eyesight, millisel juhul ühe piksli suurus on niimoodi pool meetrit korda pool meetrit. Sellelt on objektid juba hõlpsasti tuttavad. Nad pakuvad ka ütleme, suuremat piksli suurust, millisel juhul on võimalik vaadata suuremat ala, aga jah, mõte on see, et see on nagu siis vastavalt kliendi huvidele tellitavad andmed. Ja see parempoolne pilt iseloomustab või näitlikustab siis kõrglautusega optilist pilti, milline see näeb välja Ülemiste linnakümbrus. Jällegi, siin on piksli suurus 30 korda 30 cm. Jällegi, et see detailsuse aste on nagu hoopis teistsugune. On võimalik näha väikseid objekte, aga see oleneb siis konkreetsest rakendusest, kas sellist detailsuse astet on tegelikult tarvis. Vot. See oli minu ülevaade võib-olla jah, nendest andmeallikatest. Nagu väga laialt öeldes, optiline pilt ja radar. Optiline pilt sõltub pilvkattest, kuid on lihtsasti tõlgendatav. Radari pilt on võimalik pildistada iga ilmaga, kuid on raskemini tõlgendatav. Ja see, millist detailsusastet sa tahad, sellest põhimõtteliselt, see on jah funktsioon nagu hinnas ja sellest vaadatav ala suurudest. Nii. Datel. Ütleme, et praegu meil on jah sellist 2 valdkonda, millega me oleme juba aktiivsemalt tegelemas või seotud. Üks on see, mida ma ei tea, võib-olla olete kuulnud Sille rakendusest, mis siis tegeleb infrastruktuuri ja maapinna liikumise mõõtmisega umbes millimeetri täpsusega. Ja teine asi, millega me aktiivselt tegeleme, või mida me arendame praegu, on illegaalsete ehitiste tuvastamine satelliididel. Ja nüüd ma mõlema kohta on paar slaidi, mida põgusalt tutvustaks. Et see slaid siin illustreerib, mida saab Sillega mõõta. Siin on palju infot, aga ma proovin selle enam-vähem ära seletada. Et siin vasakul pool see aluskaart on lihtsalt ütleme, aerofoto ühest raudteeliinist. Need punktid, mida te siin slaididel näete, iseloomustavad Sille rakenduse poolt tehtud mõõtmisi. Ja see kollase polügooni sees olevate punktide jaoks on siia kõrvale toodud ka graafik, mis näitab siis iga punkti kohta mõõdetavat aegrida. Kui me vaatame seda sinist punkti siin, siis sellele vastab siin paremal joonisel see sinine joon. Siin graafikul X-teljel jookseb aeg, Y-teljel jookseb selle punkti kohta mõõdetud nihe ajas millimeetrites. Eks me näeme, et see sinine punkt on olnud ajas võrdlemisi stabiilne, pole liikumist olnud. Ja siis see on siin aastal 2018 on siin toimunud muutus ja see punkt on kokku siis umbes 2 sentimeetri võrra liikunud. Ja need punased punktid, nende puhul on siis näha, et nemad ajas vajuvad. Et Datel on kokku neid vajumisanalüüside arvanud üle 3000 maailma ja nende tüüpiline huvipakkuv rakendus ongi mingi suurem infrastruktuuri objekt, nagu näiteks raudtee puhul, eks ole, kus see vajumine võib olla probleemne, tammid, sillad, taolised objektid. Aga me praegu mõtleme sellele ka ehitusjärelevalve kontekstis, et suuremate hoonete puhul on võimalik jälgida hoone eri osade liikumist ajas. See on midagi, mida Gordon ka põgusalt mainis. Et mille tagajärjel võivad tekkida hoonesse võrad ja kui see piisavalt vara avastada, siis võib-olla on võimalik teha kuni ennetav tegevus, et ole taolisi kahjustusi vältida. Ja teine huvipakkuv teema on ehitustegevuse mõju ümbritsevatele hoonetele. Et kui linnas ehitatakse näiteks uut trammiliini või avatakse üles mõni tänav, siis sellel võib olla mõju seda ümbritsevatele hoonetele ja on ju olnud juhtumeid, kus näiteks hoonete vundamendisse tekivad sellise asjad tulemusena praod. Et see on asi, millega me ka praegu, millega me
mõnevõrra tegeleme. Nii, see oli siis, ütleme, see liikumiste mõõtmine. Teine teema on illegaalsete ehitiste tuvastamine satelliitidel, mida me hetkel arendame. Ja siin ütleme, see on kasvavas ideefaasis tegevusfaasil praegu, aga see visioon on, ütleme, siin visualiseeritud paremal, milline see asi võiks välja näha, et kui on võetud mingi ala monitoorimise alla, kui seal on alganud mingi ehitustegevus, et siis neid ehitustegevusi võiks olla võimalik satelliidi andmetelt tuvastada. Ja me näeme siin kahte võimalikku lahendust, et üks võimalus oleks suuremate objektide tuvastamine avalikelt andmetelt, mille puhul on siis eelis see, et need andmed tulevad regulaarselt avalikult kätte. Ja teine teema on väiksemate objektide, näiteks nagu juurdeehitised või sellised tuvastamine tasuliste andmete baasil. See oli tegelikult minu sisu poolest viimane slaid. Järgmiseks olid need arutelupunktid, mis mulle silma olid, aga nagu ma aru saan, plaan on nendest üle, mida praegu. Ma arvan, et sa oled heas tempos, hea tempo. Olgu. Jah, enne seda seminari oli siis list küsimusi, mis saadeti esinejatele laiali. See oli 2 sihukest teemat, mis mulle jäid silma ja ma mõtlesin sellise eksperimenteerida, et mõtlesin, et võib-olla isegi prooviks avalikult nendel teemadel arutada. Ja esimene teema oli ehitusjärelevalve satelliidi abil teedeehituses ja hoolduses. Et küsimus oli, kas võimaldaks vahetult andmekannet tellija infosüsteemi. Ja selle, ma ei tea, kas see küsija publikus, kui ta on, siis mul tekib vastuküsimus sellele, et mida kätkeb ehitusjärelevalve teedeehituses. Mis on need asjad, mida nagu tuleks monitoorida ja siis infosüsteemi kanda? Ma olen kindel, et ma küsisin selle küsimuse või mitte. Aga või kui sa oskad vastata, on juba väga hästi. Jah, ma oskan osa asja vastata. Kui me võtame selle hoolduses, et kui me vaatame satelliidi pealt, et kõige ümbrus oli ka meil avariid ja kõik tunnevad, et küsimus on, kas satelliidi pealt on võimalik mitte nüüd pildesüsteemi ja radarisüsteemi järgi vaadata, kas kuna kui palju lund on või kuidas see süsteem toimib, kas on hibedus, kui palju seda on võimalik selliselt monitoorida, on üks küsimus. Selle seosed siis on võimalik panna ka tee kerkimiste ja langemistega, et siis on selle millimeeter info järgi, siis teed tõusevad, langevad püsivad, see on nagu täiesti loogiline. Aga mingites kohtades on kohad, mis nimetaks külmakeetest, mis tõusevad millimeetri üles rohkem, kukuvad alla. Et siis seda on tunda. Need jõngsud sellest tee peal, kui tavaliselt sile teeline. Küsimus on, kui suured nende kulud on nende jälgimiseks, siis neid on tegelikult võimalik ka teiste süsteemidega leida. Aga kas see on nagu satelliitide poolt on lihtsam leida suurem monitoori kui mitte. Ja ehitusjärelevalve küsimus on siis, et suured pinnasetööd, et siis nende pinnaste veod, et meil on seal mitu aspekti, üks on siis ülekaalu ja pinnaseveod, ehk siis karjäärimaterjali tarnimised, teine osa on sellest siis materjali paigutused, ja siis ütleme väljakaeve ja tagasikaeve, nimetame niimoodi. Hunnikud. Ja selle libeduse teemal on, ilmselt on esimene asi, mis ma selle teemal mõtlema hakkan, on see mõõtmiste tihedus. Et avalike andmete puhul on see ülelennu sagedus 3 nädalas, mis tähendab, et seda on ilmselt, ma ei tea, kas ta kukub ära, aga jah, et küsimus, et kui stabiilselt see libedus, eks ole, mingis teelõigus on, et kui me räägime siin, et meil on 24 tunni lõige, siis seda on ilmselt raskem tabada. Pikaaegsel monitoorimisel sul võib välja unistada mingi trend, kus sa tead, et näiteks ütleme, kui sa mitu aastat oled mingit kohta jälginud, sul ilmselt tuleb välja, et see koht on see, kuhu see libedus koguneb, aga seda ilmselt on sealt raske saada sellist operatiivset infot, et praegu seal oleks tarvis teha libedustõrjet avalike andmete baasil. Mis puudutab neid hunnikuid, seal on
Ja küsimus on see, et kui kiiresti need hunnikud liiguvad ajas. Arvatavasti. Aga küsimus on, kui võtta pikk andme, võib-olla võtame mingi asja, mis on natuke püsivamad selles süsteemis. Näiteks, kui me vaatame kogu Eesti teede, mis meil on circa 28 000 kilomeetrit, 28, siis kraavides olev vesi, et kui sügisel ja kevadeti, et kus kohas kraavides vesi püsib, kus ta ei lähe ära ja siis on üleöödsed. See jälle taaskord tekib arvatavasti 3-4 päeva ja siis kaob ära. Et kuidas selle monotoorimine on? Kelle see satelliidi üle lendu? Jah, see ülejäänu teema on, aga jah, seal võib-olla see tunduks võib-olla isegi, jah, ma arvan, et selles oleks võib-olla rohkem jumet kui selle libeduse puhul. Et kui ma peaks siis 2-1 valima, mida tegema hakata, siis ma võib-olla mõtleks selle teisi peale kõigepealt. Tegelikult elemente on veel palju, aga eks olegi selline keeruline. Madis, kas sa tahad mind katkestada? Ma tahan sind tänada. Olen siis tänada. Nüüd jätkub Sille ja valmis panna Martin. Ja üks logistiline teadane tegijatel juhtub, et eelmine nimekiri, mis ringi käis, ei olnud kõige korrektsem nimekiri. Aga nõue. Nii, tere. Mina olen Sille. Töös on CGI Eestis kosmose Kaugseire valdkonna ärijuhina. Ja minu taustast nii palju, et ma tegelikult olen hästi pikka aega töötanud ka avalikus sektoris, et tean väga hästi neid avaliku sektori rõõme ja muresid. Ja nüüd on tegelikult hästi huvitav olla teise pool lauda. Ja reflekteerides Gordoni hommikusele ettekandele, siis väga hästi meenus, kuidas avalikus sektoris peab hästi palju kogu aeg raporteerima ja seirama nii siseriiklikult kui ka Euroopa Komisjonile. Ja kuidagi fookus on läinud nende seireandmete otsimisele ja selle protsessile, mitte selle tulemusele. Mulle väga meeldis Gordoni sõnavõtus see, et me peaks keskenduma sellele, kuidas me saame nende andmete pealt teada, kas me oleme, missugune progress on toimunud, kas me oleme eesmärkida ka joone peal. Et see on nagu natuke teistsugune mõttemudeli muutus. Ja reflekteerides korra Martini ettekannet, et kui Martin mainis metsasõda, mis iga aasta kevadel jälle aktuaalsemaks, kui linnurahu tuleb, siis minu unistus ei ole mitte näha, et kus on välja toimunud ja kus mitte, vaid samme edasi, et me saaks aru, mis on iga-aastane metsa juurdekasv, missugune on metsa vanuseline koosseis, liigiline koosseis, missugune on see bioloogiline mitmekesisus ja selle objektiivse tõenduspõhise andmestiku peab teha otsuse, kui palju metsa iga aasta räägida. Et see teema ei oleks niivõrd poliitiliselt laetud. Aga tulles mu ettekande juurde, siis ma räägin paar sõna CGI-st, kes CGI on, paari sõnaga Kaugseire kasutust riigisektorile, mida Martin tegelikult juba oma ettekandes puudutas, siis räägin natuke meie portfooliost, et missuguseid rakendusi me oleme teinud CGI-s ja siis nende boonuslaisina panin kirja omapoolsed mõtted, missugust on valdkonnad tuleviku rakenduste osas. Ja CGI-st nii palju, et tegemist on rahvusvahelise ettevõttega, mille peakontor asub Kanadas, Montrealis ja ta on asutatud täpselt samal aastal kui Apple 1976. Me toimetame 40 erinevas riigis ja meil on enam kui 400 kontorit üle maailma. Ja see tegelikult toob välja meie väga tugeva eelise, et meil on ligipääs väga suurele kompetentsipagasile erinevates meie allüksustes. Eestis me saame öelda, et CGI Eesti on tegutsenud 28 aastat. Tegelikult hästi tore lugu on selle taga, et CGI Eesti sai alguse Tartu observatooriumi lähedal toimetavast arvutisüsteemide ettevõttest, mis osteti ära teise ettevõtte poolt, mis omakorda osteti kolmanda ettevõtte poolt ära ja siis mis lõpuks osteti CGI poolt ära. Nii et me seda 28 aastat loome siis sellest ajast, kui see ettevõtte Tartu observatooriumi juures asutati.
Ja täna siis meil on ligi 200 töötajat, toimetame kahes linnas, Tallinnas ja Tartus on meil kontorid ja käive iga-aastane käive on circa üle 10 miljoni. Ja nimetame siis ennast tarkvara ja äriteenuste ettevõtteks ja tegelikult meie eesmärk on aidata oma nutikate lahenduste läbi saavutada erinevate valdkondade eesmärke. Ja natuke ajaloost, et meil on olnud väga suurepärane võimalus üles ehitada oma kosmosekompetentsi juba aastast 2010. Enne kui Eesti sai Euroopa Kosmoseagentuuri täisliikmeks. Ja seda tänu selle, et me tegime erinevaid kosmosega seotud, kosmosevaldkonnaga seotud tööd läbi oma allüksuste Soome ja Saksamaa. Ja 2010. aastal siis esimene töö, mis me tegime, oli Galileo satelliitprogrammi juhtimistarkvara loomine. Ja seda siis tegi meie Tartu tiim. Ja nii me vaikselt hakkasime oma kosmosevaldkonna kompetentsi tõstma ja alates 2020 aastast siis oleme seni Eestina peatöövõtja lisas. Ja tänaseks on meie tiimi suurus 23 inimest, et tiim on ka kenasti ajaga kasvanud. Ja oma tugevuseks kosmosevaldkonnas ja see kompetents, mida me oleme viimase 12-13 aastaga loonud, ongi Kaugseire andmete või üldse suurte andmemahtude kiire töötlemine, automatiseerimine, keerukate süsteemide integratsioon, sest et kosmosevaldkond ise on väga keeruline, et see nõuete hulk, millele sa pead vastama, on väga suur ja sul ei ole võimalik operatiivfaasis enam parandusi teha. Kui sa midagi kosmosest saadad, siis seda enam parandada väga hästi ei saa. Ja kolmandaks siis meie kompetents on siis kogu selles suurel andmerägastikus orienteeruda, sealt oluline info välja korjata ja siis visuaalselt kuvada. Ja mida tegelikult Gordon rääkis juba ja mida Martin rääkis ka, ja mida mina nii avaliku sektori pool olles kui ka nüüd erasektori pool näen, et Kaugseire üks väga suur eelis ongi olukorra teadlikkuse tõstmine. Et meil on aru saada, mis toimub erinevates valdkondades ja selle objektiivsete andmete põhjal siis teha kiiremaid ja targemaid otsuseid. Teiseks kulude kokkuhoid, mida tegelikult Kaugseire väga hästi võimaldab, mida suuremad on alad, et meil ei ole vaja teha paikvaatusi, vaid meil on võimalik erinevate andmekogude kombineerimisel, sealhulgas siis Kaugseire andmete kombineerimisel saada see info kiiresti kokku. Siis kolmandaks tooks välja see roheline IT, et kuna see andmete maht ajaga pigevalt suureneb lineaarselt, vaid eksponentsiaalselt, et neid satelliite lennutatakse rohkem orbiidile, andmete hulk kasvab ja kasvab, neid andmeid on vaja kuidagi ladustada, neid andmeid on vaja töödelda. Ja see, mida me CGI-s oleme nüüd aastate jooksul teinud ja kus meil on väga spetsiifiline kompetents välja arendatud, on kuidas neid andmeid kiiremini töödelda, kordades kiiremini. Et selleks meil on arendatud välja eraldi andmetöötluse tööliste kast, mis on ka GitHubis kättesaadav. Ja see, mida tegelikult Claude rääkis, et Kaugseire andmed võimaldavad meil aru saada, mis on minevikus toimunud, missugused muutused on teinud, saada aru, mis on tänane seis ja nende mineviku andmete põhjal siis läbi mängida stsenaariumeid. Et väga heaks näiteks on linna planeerimine, et me saame mineviku andmete pealt näha erinevaid parameetreid ja selle põhjal siis teha otsuseid näiteks linna planeerimisega, kuhu teha rohealad, kus on meil kuumad saared, kus toimub põhiline liiklus ja nii edasi, et jälle kombinatsiooni erinevaid andmestikke. Nagu ka Gordon mainis, et ainult puhtalt Kaugseire andmed probleemi lahendaks. Sotsiaalmajanduslikke andmeid, kohapealsete sensorite daatat ja nii edasi. Ja neid omavahel siis nutikalt kombineerides lahenduseni jõuda. Ja nüüd natuke siis CGI portfellist, et mida me oleme siiamaani teinud. Esimene näide siis, millest ka Martin rääkis, on olukorra teadlikkus põllumajanduses. Et siinkohal ma mainin,
ka, et kuidas üldse selle lahenduseni jõudsime. Selle taga oli üks väga-väga aktiivne ja väga avatud PRIA, ma ei tea, kas sellist peadirektor või osakonna juhataja, kes võttis selle nii-öelda riski ja kellega koos siis ja Kappazeta oli meil väga tugevaks partneriks. Kappazeta tegi pildituvastust ja meie tegime siis nende juhtimismenetlussüsteemi, kellega üheskoos siis sai see lahendus välja töötatud, et siis aru saada, kuidas teie poolt välja antud toetuste kasutamine tegelikult toimub. Ja selle asemel siis, et saata inspektorid sinna koha peale, oli võimalik see info kätte saata satelliitandmete põhjal. Ja mis mulle selle lahenduse juures veel väga meeldib, et ta ei ole niisugune karistusele tuginev lahendus, et me karistame neid, kes selle õigeks ajaks näiteks heina ära viitab. Et pigem on selline nügimisinstrument, mida minu arvates Eesti Vabariigis on natuke vähem kasutatud. Me nügime, et kui me näeme, et seal on, et näiteks heini on niidet, me saadame põllumehe teatise. Ja ta töötab tegelikult väga hästi. Ja seoses selle PRIA rakendusega me tegime ka mobiilirakenduse, kui inspektorid siis ikkagi, kui kaardil tuvastatakse mingisugused ebakõlad ja inspektorid peavad kohale minema, kontrollida, mis see reaalne olukord on, siis nad ei pea neid andmeid kirjutama kuhugi paberitele erinevate süsteemidesse, vaid on eraldi lahendus, kus kõik need andmed, mis koha peal kasutatakse, kogutakse, liiguvad siis PRIA tuumiksüsteemi. Ja see rakendus sisaldab nii pildistamisfunktsiooni, andmevahetust PRIA erinevate tuumiksüsteemidega. Ja Kaugseire osas, mis on täna hästi palju läbi käinud, tegelikult Kaugseire võimaldab ajarännakust. Kui nii võib öelda, et meil on võimalik vaadata väga pikkade aegridade pealt toimunud muutused. Üks asi, mis me tegime RMK-le, siis oligi eraldiste geomeetria, mille põhjal siis oli näha, et missugused muutused toimunud erinevatel eraldistel. Järgmiseks jääkaart, kus meil oli väga hea koostöö Dateli meresüsteemide instituudiga, et kasutasime selleks Sentinel-1 andmeid, tuvastada siis jääpaksus ja siis seda infot kasutab siis Eesti ilmateenistus jääkaardi koostamisel. Ja see on väga hea näide minu arvates, kus on võimalik tõestada, et nutikase lahenduse tulemusel on võimalik kulusid kokku hoida. Et selle info pealt tehakse siis jäämurdjale kõige optimaalsem marsruut. Järgmiseks, mida me tegime RMK-le oma tudengiprogrammi raames, et meil on iga aasta CGI-s tudengiprogramm, kuhu me võtame 2 tiimi. Tudengid ühe Tartus, ühe Tallinnasse ja mõlemale tiimile viskame ette ühe probleemi, mida nad siis 5 nädala jooksul hakkavad lahendama. Ja lõppkasutajatena on meil väga aktiivne olnud RMK ja ka Keskkonnaagentuur ja see kuuse ja koore üleski kahjustuste tuvastamine oligi üks probleem, mida me tudengitele ette viidatud. Ja põhimõtteliselt siis selle rakenduse abil on võimalik näha, missugustel eraldistel on tuvastatud kooreürask ja missuguse tõenäosusega, et aru saada siis, kuhu saata raie peale. Ja siin me kasutasime siis masinaõppe mudeleid, et RMK-lt saime eraldiste kaardi, eraldised, kus on siis tuvastatud kooreüraski kahjustusi. Neid siis andmeid kasutasime oma treeningmudelis. Ja selle põhjal siis saime kaardi, et siin on kindlasti veel edasiarendusvõimalusi, et seda mudelit täpselt saada, tõenäoliselt on mõistlik siia näiteks mulle andmestik juurde lisada, vaadata mitte pilti konkreetsel, ainult ühel konkreetsel ajahetkel, vaid võtta terve vegetatsiooniperiood juurde ja ideaalis oleks see, et sa ei saa info ainult selle kohta, et jah, sellel eraldisel on kooreürask selle tõenäosusega, vaid sa saaksid täpsema info, et sellel eraldisel selles kohas on see kahjustus. Et see oleks üks võimalik edasiarendusviis. Ja RMK-ga oli meil ka vesivoa planeerimise rakendus, et kui puid maha võetakse metsas, siis tekib väga palju üleliigset vett ja seda üleliigset vett tuleb üle juhtida.
Ja siis siin me kasutasime mitte sentinel-andmeid, vaid lidarandmeid, et aru saada, kuhu need vesivaab teha, et ette valmistada siis pinda või pinnast uute puude istutamiseks ja see oli siis sisendiks tehnilise kaardi koostamisel. Ja rohepöörde üks näide, mida ma ka siin välja tõin, kus me kasutasime lidarandmeid, on siis päiksepaneelide investeerimise rakendus, et aru saada, missugune su katusekalle, kust langevad varjud peale, missugune su aastane tarbimine, energiatarbimine on üldse, missugused ilmastikuelud erinevad andmestikud kombineerides, sa saad teada info, mis aja peale sul see paneelide paigutus ära tasub. Ja viimaks, et Kaugseirel on väga suur potentsiaal ka riigikaitses just olukorra teadlikkuse osas ja selle näite ma tõin siia sellepärast, et siin me kasutasime oma eelnevalt mainitud kiiret andmetöötlustööriista ja vaatasime siis, et kuidas sõda on mõjutanud põllumajandustegevust Ukrainas. Ja see töötlusvahendi nimi on meil alus Toolbox, on GitHubis olemas ja selle asemel, et oodata, millal neid andmeid töödeldakse, meie tööriist võimaldab siis neid pea 40 korda kiiremini töödelda, et saad mitte reaalajas, vaid peaaegu reaalajas need andmed kiiresti kätte. Sõja tingimustes on see ülioluline kiirus, sest et võidab sõja see, kes saab talle vajaliku info kiiresti kätte ja suudab kiiremini tegutseda kui vaenlane. Ja siia pilti ei pea süvenema, aga selle pildi mõte on see, et tegelikult ESA plaanib enne 28. aastat lansseerida 6 uut missiooni. Ja nende 6 missiooni tulemusena meil tekib veelgi juurde andmeid, mis võimaldab veelgi rohkem asju mõõta ja hinnata. Ja sellega seonduvalt ESA selleks, et oodata, millal need andmed hakkavad alla tulema ja nende peale saab hakata lahendusi välja arendama, on ESA initsieerinud eraldi koolide hanke, et juba täna me saaksime ettevõtete ja lõppkasutajate ja teadlaste abil välja mõelda, missugused need võimalikud rakendused oleks ja simuleerida täna kättesaadavate andmetega nende andmete tuginevaid rakendusi. Et siia on ka kindlasti teiepoolsed või avaliku sektori asutuste ideed teretulnud, et mida me täna juba saaksime läbi mõelda, et mida täna võib-olla täna veel ei nõuta, näiteks ei ole mingit nõuet kuskilt Euroopa Komisjonilt või riigi tasandil, aga mis mingi hetk tuleb, et me saaksime täna juba neid mudeleid hakata koostama ja läbi mängima. Ja täienduseks sellele, mis Martin rääkis õppetundidest ja soovitustest Kaugseire valdkonnas, siis mina soovitaksin lisaks sellele, et me ei baseeruks hangetel ainult hinnale, ka seda, et me hangetel ei kirjutaks peensusteni välja selle lahenduse, et me hangetel võimalikult täpselt kirjeldaks ära probleemi, millele lahendust nimeks otsime. See on hästi oluline, et lahendus tuleb väljaspoolt, aga et see arusaamine, mis see probleem on, millele lahendust otsitakse, et see oleks nagu minu soovitus hangete koostajatele erasektori poolt. Ja lõpetuseks ma panin siia mõned ideed, mida võiks kaaluda ja mida oleks võimalik Kaugseire ja teiste erinevate andmekogude kombineerimisel edukalt lahendada. Et mulle endale kõige südamelähedasena, kuna ma töötasin majandusministeeriumis, siis minu arvates üks kõige suuremaid probleeme oli keskkonnamõjude hindamine. Selleks, et saada neid lubasid kätte, see on meeletult pikk protsess. Ja probleem oli selles, et meil alusandmestik puudus, et iga kord, kui me hakkasime keskkonna hindamise jada läbi tegema, oli vaja otsast peale kõik etapid teha. Et kui meil tekkis Kaugseire andmete ja teiste andmebaaside põhjal mingi aluskaardistik, alusandmestik, siis meil oleks võimalik kiiremini neid otsuseid teha ja kokkuvõttes majandus võidab sellest.
ühesõnaga, teil see slaid on olemas, saadetakse, et eks te siis ise saate siit täpsemalt lugeda, aga sõnum on see, et tegelikult neid nii-öelda võimalusi, potentsiaalseid ideid on väga-väga palju, mida võiks üheskoos proovida teha. Aitäh! Aitäh, Sille! Martin! Valmis panna Anne. Tere ka minu poolt. Tänan võimaluse eest siin täna rääkida. Olen iduettevõttest Falconers, pluss et väikeettevõtte, praegu on meid 8 tükki, 2018 oleme asutatud. Ma tahaks täna rääkida natukene sellest, kus kohast me tuleme, miks me selle ettevõtte lõime, kuhu suunas me oleme liikumas. Natukene tahaksin promoda ka Tehnikaülikooli projekte, millega ma eraldiseisvalt olen seotud nooremteadurina. Ja võib-olla kõige lõpus adresseerida mõningaid küsimusi. Meil on kiire, aga võib-olla paar punkti, mis on lisaksid. Meie taust on sisuliselt Tehnikaülikooli Kosmosekeskus. Kasvasime sealt välja läbi ühe idee, mis tuli 2 satelliidist ja maajaamast, satelliidist orbiidile saatsime maajaamast, mis nendega kommunikatsioonis ehitasime. Ja sealt oli selline uurimuskontseptsioon, et kui me paneme orbiidile suure hulga väikeseid satelliite, mis annavad võrdlemisi väikse resolutsiooniga, mis on 1 meetri piksli kohta, võib-olla 0,5 meetri piksli kohta, erinevates elektromagnetlainete spektrumites andmeid, kuidas nende andmete töötlemine võiks välja näha. Ja järeldus, kuhu me jõudsime, et kui sükest puslet maakerast siis alla tõmmata või luua, siis ajalise tihedusega 1 kord tunnis, siis me saime 1000 petabaite andmeid. Ja neid 1000 petabaite siis alla tõmmates retrospektiivselt hiljem analüüsiks on võimatu, ka siis, kui meil oleks 5G ühendus kosmosega. Lisaks sellele, et kui neid andmed on alla tõmmatud, siis nende järelanalüüs inimeste poolt on ka väga välja kutsuvad. On kindlalt ka ettevõtjad, kes varasemalt rääkisid, nõustuvad sellega. Ja seetõttu meie keskendusime 2 aspektile. Ühe poole pealt, et olla lähemal lõppkasutajale, aru saada seda, et mis on see rakendus ja kuidas selle rakenduse mõju on seotud ka teiste sensorite ja informatsiooniga, mis on meie klientidel olemas. Ja teise poole pealt, et kuidas need andmed, mis tulevad alla, võimalusel juba satelliidi pardal osaliselt ära teostada ja kogu selle suure 1000 petabaitise informatsiooni viia võimalusel metaandmete tasemele. Kõigest on väikse viitega. Ja 2018 oleme asutatud, spetsialiseeruma sensorite ja AI arenduse valdkonda. Esimesed kliendid on olnud meil kaitsetööstusettevõtted, kellel oleme pakkunud allhanget just nimelt nende valdkonda nii uurimuse kui ka arendustöödega. Eelmisest aastast oleme arendamas ka oma 2 tootesuunda koostöös Kaitseministeeriumi ja Euroopa Kosmoseagentuuriga. Ja nendest koostöödest läänepartneritega on välja arenenud ka laiem koostöö. Näiteks oleme praegu juhtimas ühte suurt konsortsiumi, kus kohas on 18 Euroopa suurte kaitsetööstusettevõtted, sealhulgas Thales ja Rennet. Ehk me oleme mingisuguse usalduse juba tekitanud. 2 suuna läbi. Üks on digiteesiku platvorm, mille kohta varasemalt kõnelejad rääkisid pisut sellest, kus Euroopa Kosmoseagentuur on liikumas. Me oleme midagi sarnast arendamas osaliselt nende toodete tarbeks, mida me partnerite koostöös oleme arendamas. Selle digiteesiku platvormi sisu on see, et võtta nii satelliitidest andmeid kui ka võtta avalikest allikatest andmeid. Ja ühtlasi, kui kliendil on oma in situ sensorid, kas maa sees või õhus, ja neid omavahel kokku viia. Ja selle digiteesiku platvormi arenduseks me ühtlasi oleme ka Euroopa Kosmoseagentuuri kiirendusprogrammis,
kus kohast me siis oleme valmimas sel suvel siis esimese prototüübiga, mille eesmärk on varajane siis metsatulekahjude avastamine või ütleme nende ennetusena. Teise külje pealt oleme arendanud siis sensor AI siis tööriista kooslust, mis ühe näitena siis me viisime siis sensorandmete analüüsi siis energiamajase 20 vatti pealt 1,5 vatti peale, mis on suhteliselt suur edasiminek meie kliendi jaoks ja võimaldas siis EASi peal või ütleme värkvõrgus siis need andmed ära siis analüüsida ja saata siis ainult ekraani. Selles samas suunast on siis arenenud ka üks projekt, mille raames siis paari nädala pärast lähme partneritega siis koostööprojekti alustama selle jaoks, et just sellist AI-sensori tootmist alustada järgmise 5-6 aasta jooksul. Ja paralleelselt on siis Kaitseministeeriumiga arendusprojekt Hawkeye, mis on algamas see aasta ja mille raames siis rakendame sarnaselt satelliidi seireandmete multispektraalandmeid selle jaoks, et tuvastada siis objekte, mis püüavad varjata ennast siis matkevahenditega. Natukene pikemalt võib-olla siis sellest kasutusjuhust, mis on siis Kaugseire digireisiku platvormina, mille nimi on Foresight. Seda me arendame hetkel siis EASi inkubaatoris. Juunis 2024 on see valmimas. Selle eesmärk on üles ehitada teisautomatiseeritud süsteem, mis võtabki siis andmeid samamoodi nendest satelliidi andmetest Copernicusest praegusel hetkel, aga et on suutlikkus sisse võtta ka siis vajadusel teinekiht droonimissioonidelt tulevaid andmeid ja siis lõpuks ka siis in-situ kaamera ja siis maasisse paigaldatud sensoritega. Praegusel hetkel oleme formaliseerimas IP-d. Suur osa sellest IP-st on seotud just nimelt siis sellise masinõppe meetodite tööriistakasti arendusega, mis siis võimaldab mitme siis fusionit, siis omavahelist koordineerimist. Ja oleme siis plaaninud selle suvel alustada ka lõppkasutajate tagasisidega selle jaoks, et anda nendega prototüüp siis testimisse. Edased arendused, mis tulevad ühelt poolt nii selle Foresighti poole pealt kui ka siis teise poole pealt siis nende in-situ siis AI sensor moodulite pealt on siis laiendatud tuleohukaardi või tuleohusimulatsioon rakenduse loomine. Oleme hetkel siis kirjutamas ühist pakkumist Tansaania siis metsaagentuuriga, kelle jaoks on väga kriitiline või problemaatiline see, et ühe poole pealt on keskkonnamõjudele väga haavatavad, aga teise poole pealt on ka väga palju röövmetsandust või ütleme sellist illegaalset raiet. Ja seetõttu selle projekti raames me plaanime kahte asja saavutada ühe poole pealt, et aidata hinnata seda, mis on see tegevus, aga teise poole pealt ka pakkuda potentsiaalselt sellist võib-olla tuleviku vaatamise simulatsiooni poolt, et juhul kui tulekahjud tekiksid, mida siis seal tekib selle võrra rohkem, et mis on see leviala ja kuidas võimalikult optimaalselt siis tuletõrjujad ja päästjad saaksid neid missioone läbi viia selle jaoks, et materjalikasutus tuletõrjujate poolt oleks kokkuhoidlik nii inimressursi kui ka siis materjalide poole. Teise poole pealt siis need projektid, kus kohas me oleme seotud siis ütleme läänepartneritega, on siis mitme sensorisüsteemi omavaheline integreerimine. Rakendatakse samamoodi siis kaardisüsteemi, aga seal taustas käib ütleme siis selle, kui sul ütleme satelliit näeb midagi, mis on oluline, kuidas see informatsioon edastada siis droonisüsteemile. Droon teeb sinna siis visiidi. Ja nüüd, kui ühe sensoriga siis visiidil oleks tarvis lisaks veel teha visiit, kuidas siis seda kõik informatsiooni edastada läbi siis selle platvormi ja siis omakorda talletada ja siis säilitada see kriitiline osa sellest informatsioonist, sellepärast, et kui juba ütleme satelliit pealt sul tekib 1000 petabaiti informatsiooni, siis kui sa lisad sinna
satelliit või need droonid ja siis kohapealsed kaamerad, siis kõiki informatsiooni on võimalik alles hoida. Ehk siis nii-öelda liikudes siis abstraktsioonist, et kõigepealt sensor saab andmed, sealt need tuvastused ja siis edasi siis kas operaatori või siis laiendatud analüüsimudelist tulevad siis järeldused, kuidas neid säilitada siis andmestruktuurides sellest digiteesikus, mida siis lõppkasutaja lõpuks rakendab. Ja siis, kui meil kaitseinvesteeringu projekti siis esimene faas on teha maa, siis seirevahend, millega tuvastada siis kamuflaaži objektid või nende eristamine, siis teine samm sellest on potentsiaalselt panna seesama süsteem pärast optimeerimist drooni peale ja siis võib-olla teha siis see teenus. Kui see peaks olema mingisugusel hetkel realistlik, võib-olla seal samamoodi rakendada siis satelliidi seirest tulevat informatsiooni. Nüüd ma tahaksin 2 slaidiga teha natukene promo ka Tallinna Tehnikaülikoolile, võib-olla rohkem siis teaduse poole pealt ja vähem siis arenduse poole pealt. Et olen panustanud siis Sander Rikka siis juhtimisel siis 2 siis uurimustöö suunda. Üks neist on siis jääkaardi loomine, ja siis varasem kõneleja rääkis, mille eesmärk ongi siis võtta siis sünteetilise aparatuuri radari piltidest andmed ja nende põhjal siis eristada erinevaid jäätüüpe või siis jäätoksuseid. Et kui tegemist võiks olla oluliselt mahukama tööga, kui mitte rakendada siis satelliite, mitu korda võib öelda, siis tasuta kaamera torpiidil või tasuta radari kaamera torpiidil annavad selleks väga efektiivse võimaluse. Ja teine siis suund, mis on siis lainemudelite analüüs. Sellel on kindlasti palju aplikatsioone nii ehitiste rajamisel, keskkonna jälgimisel, ütleme siis erinevate kahjustuste siis tuvastamisel, et lainemudelite abil on võimalik teha ennustusi, kuhu oleks mõistlik paigaldada siis lainest elektrigeneraatorid, missugused rajatisi oleks tarvis selle jaoks, et tagada siis kaldalaeva taristu siis vastupidavane ilmastikutingimustele, asukohtade valimine ja nii edasi. Praegusel hetkel Läänemerele väga häid mudeleid hetkel veel ei ole, sama heitkonnetele ookeanitele, sest tingimused on oluliselt keerukamad ja siis selle kaudu praegusel töötame, et siis selle asemel, et hoidest, mida on siis vähe, võtta neid andmeid, siis saada oluliselt täpsem kaart läbi siis radaripiltidest selle analüüsi tehes. Nii, aga koostasin siia lühidalt kokku küsimused, mis eelnevalt saime. Kuna siin mõningaid asju on võib-olla juba siis adresseeritud, siis ma tahaksin ühe pointini välja tuua, kus kohas mulle tundub, et on liikumas siis aplikatsioonid. Mulle tundub nagu ka siis Gordon välja tõi, et on loodamas siis erinevaid platvorme selle jaoks, et luua maast digiteisik. Ja mulle tundub, et tulevikus saab olema üha rohkem siis sellest digiteisiku üldplatvormil siis just nagu Android aplikatsioon, et seal on võimalik lisada oma mingisugune mudel või oma kaardikit ja seda on võimalik seal rakendada. Ja võib-olla ütleme siis Maa-ameti seisukohast tuleks ka vaadata seda, et missugused on need teenused, mida on siis võimalik sinna panna ja kas on võimalik välja leida siis ärimudel sellised, et kes on huvitatud nende kaardikiitide rakendamisest, siis neil on lisatasu eest võimalik seda ettevõtjal nagu läbi litsentsi kasutada. Ja võib-olla see liigendus on midagi sihukest, mis oleks huvitav vähemalt arutada. Ja teise poole pealt, et PPA küsimus oli, et kuidas valvata piiri satelliidiga metsastes tingimustes. Eelpool kõneled on siis tasuta andmete poolest toonud välja, et seda on keerukas teha, või ütleme, et saab järeldada, et on keerukas teha, kuna on siis resolutsioon võrdlemisi madal, seal 10 meetrit ja siis suurem. Ja teise poole pealt see taaskülastus on suhteliselt arv. Kui rakendada võib-olla siis kommertsteenuseid siis Maksariga ja teistega, siis saab seal 0,3 meetrit.
Ja siin võib-olla tasub ka mõelda sellist mitmekihilist rakendust. Juhul, kui on võimalik vaadata seda, et toimuvad muutused teisel pool piiri siis maastikus või metsas, et see on võib-olla informatsioon selle jaoks, et teha siis lisaks teinegi droonimissioone või muud viisi vaatamist. Nii, aga tänan tähelepanu eest. Nüüd siis kõige olulisem osa. Aitäh, ma saan aru, et mul on 2 minutit aega. Püüame siis tehtud saada. Ma ei saa öelda, et mul on kõige olulisem, aga natuke teise nurgalt siis pakuks koostöövõimalusi. Alustan siis senikooli tutvustusega, kui slaidid tulevad. Olen Anne Jürgenson Riigikantselei Innofondist. Kuskil aasta aega oleme nüüd tegutsenud, nii et suhteliselt uus asi. Ja mõte ongi olnud meil selles, et aitaksime ja looksime eeldusi avalikule sektorile, et saaks võtta kasutusse enam sellist teadmist ja tehnoloogiat, mis ülikoolides ja erasektoris on. Ja tegelikult täpselt see, millest täna siin on räägitud, et riik ei peaks punnitama ainult ise oma mõtetega, et me saaksime rakendada neid teadmisi ja tegelikult ka just katsetada. Sageli ma kohe ju ei tea, mis võiks töötada meie mure või probleemi peal, mis mitte, ja just katsetamise võimalust me pakume. Nii. Ta vist läks saakita, nüüd üks slaid edasi. Okei. Võib-olla sellest slaidist, et mõned aastad tagasi, ma ei tea, kas olete kursis, Riigikantselei ja Rahandusministeeriumi eestvedamisel koostati Eesti pikaajaline arengustrateegia Eesti 2035. Ja ma ei taha siin detailidesse minna, aga see slaid on selle mõttega või lugeda seda selle mõttega, et siis meie fond pakubki sellistele probleemidele, siis pakub lahendusi, aga pakub võimalust otsida lahendusi, et need peaks olema üleriigilise mõjuga. Mitte niivõrd siis ühe asutuse keskselt või ühe kohaliku omavalitsuse keskselt, vaid sellised suured mured, millega avalik sektor tegutseb ja mille eest vastutus nagu lasub avalikul sektoril ja millel on suur üleriigiline mõju. Me siis võimaldame otsida probleemide lahendusi ja neid katsetada, aga lõplikku lahendust ja selle elluviimist meie rahastada ei saa, et see valmisolek peab endal olema. Et pigem siis probleemid, mis niikuinii on asutustel laua peal, millega niikuinii tegelema peab, on siit kaudu siis võimalik katsetada võib-olla erinevaid lahendusvariante. Nad peaksid olema kindlasti innovatiivsed. Me kasutame struktuurivahendite raha ja mõned tingimused tulevad sealt ja selles mõttes siit me mööda ei saa. Ja mitte siis võib-olla ka see kõige lihtsam innovatsioon, et midagi uut selle organisatsiooni jaoks, vaid ikkagi midagi uuemat, mis ei oleks veel laia tarbekasutuses siin või teistes riikides. Ja ühest küljest me siis lahendame avaliku sektori probleeme, teisest küljest soovime kaasa aidata innovatsioonile ka erasektoris seeläbi, kui riik on selline nutikam ja targem tellija ja see ei ole ühesõnaga mingit pidi kaunitav, vaid just seda mõju me ootame. Ja siis see peaks avalduma seda läbi, et me lähme lahendusi otsima hangete teel, vahel harva, kui on väga teadusmahukas ka kasutame teadus-arendustegevuse konkursse. Ja siis ettevõtted saavad hangetel osaleda, teeme siis hankeid tõepoolest teemad läbi, me ei tee hinnapõhiseid hankeid ja me püüame nii vähe ette kirjutada kui võimalik või kui vajalik, muidugi kui on mingisugune visioon üldiste lahendussuundade kohta olemas ja tavaliselt on, et täitsa, Sille rääkis avatult minna hankima, me ka tahaks, et teha, aga väga keeruline on lihtsalt probleemiga hankesse minna, näiteks seda kas ära hinnastada. Et ikkagi teeme eeltööd ja umbeski teame, kust kohast neid lahendusi otsida. Oleme valmis ka näiteks, et minnaks otsima ja testima 2 erinevat lahendust ühel ajal. Ühtegi siis projekti pole sisse veel tulnud, see eeldab ka väga palju tööd, aga põhimõtteliselt me oleme erinevad variantid lavatud. Ikka veel edasi.
vist rääkisin enam-vähem kõik juba ära, mis siin on, võib-olla rõhutaks üle selle ka veel, et me oleme valmis riske võtma, kõik katsed ei saa ega pea õnnestuma, aga loodame siiski, et mingi osa neist me oleme lubanud 40% projektide puhul. Siis ühest küljest katse õnnestub ja tulemused on positiivsed ja neid võetakse ka päriselt siis avalikus sektoris kasutusse. See on teine risk tegelikult, et üks asi on see, et katse õnnestub, aga ka siis on tõesti eelarve valmisolek, võib-olla isegi tuleb selleks seadusi muuta midagi taolist. Tõepoolest, et tulemused siis hiljem kasutusse võtta. Projektide mahu kohta on siin ka senine kogemus, siis on olnud, et nad on ligi pool miljonit kuni miljon umbes sellises mahus. Ja ma saadan pärast slaidid laiali, et siin on põhilised vastavuskriteeriumid ka üles loetud, et kui kellegi mõte liigub, võiks nad läbi käia. Mida ma veel ei maininud, et kui me probleemid võivad tulla üle põhimõtteliselt, siis lahendusi otsime nutika spetsialiseerumise valdkondadest. See tuleb teadus- ja arendustegevuse innovatsiooni ettevõtluse arengukavas, seal on fookusvaldkonnad, ideoloogia on siis see, et me peame kuskile väikse riigina vahendeid kokku kuhjama ja teadvust üles ehitama, et meil mingisugusedki eelised, konkurentsieelised tekiks ja meie siis oma meetmega toetame seda tegevust. Panin siia rääkima nimekirjaga toetatud projektidest. 11 projekti, tegelikult üks juba kus ära, see on ka innovatsioonile väga tavaline, et mõned projektid ebaõnnestuvad, see siis konkreetselt ebaõnnestus enam kui õieti pihta see hakata, aga see on kõik okei. Nii et tegelikult on meil 10 projekti, siin on nimekiri, mõne kohta on huvi sügavuti või kui ta näidet tahaks võib-olla täpsemalt uurida, mis peaks endaga kasu, siis võib praegu vist ei jõua, aga kohvipausi tulla rääkima. Ja kui me seni võtsime neid ideekavandeid vastu jooksvalt, siis nüüd me tegime ühe vooru. 15. märts on tähtaeg, nii et sinna, kui keegi hakkab alles praegu ideid veeretama, võib-olla keeruline jõuda. Huvitav on see, kuidas ikkagi inimpsühholoogia toimib, et kui kogu aeg oli võimalik tulla, oli huvi leigem, kui me teatasime vooru tähtajast, siis on meeletu huvi, rassime praegu täiesti ööd ja päevad. Aga järgmist vooruaega pole veel välja kuulutatud, aga kindlasti tuleb ja vaatame natukene nõudluse järgi ka, kas siis enne suve või pärast suve. Kohe näki küsimusi. Kui mitte, siis kontaktid ka siin lõpus, aga pilt on natuke vananenud, siis väga pikalt seda ette ei jätaks. Üks inimene kahjuks lahkunud. Aitäh! No nii, 15. märts on ju alles järgmisel nädalal. Et jõuab küll. Aga kokkuvõtteks tahaks öelda seda, et oli meeldiv tähele panna, et esinejad viitasid eelmiste esinejate ettekannetele. See tähendab, et nad kuulasid neid. Loodetavasti teie ka kuulasite. Ja ega midagi, nüüd järgneb selle ürituse siis kõige kasulikum osa, kui eelmine oli kõige tähtsam osa, siis nüüd tuleb kõige kasulikum osa, milleks on vahetund. Aga meil see vahetund siis ei lõppe mitte järgmiste ettekannetega, vaid saate rõõmsalt minna oma toimetuste juurde. Aga vahetundi tuleb alati kasutada suhtlemiseks ja süüa antakse ka. Aitäh!